א גוט מארגן, מאנטאג פרשת כי תצא, דא אין די luxury villas פון forty two fifty two בראשית היהודים החשובים דא, אונז האבן געהאט א beautiful שבת דא צוזאמען, אונז האבן געזען אין בית מדרש העליון זיי האבן געדאווענט דא, ס'איז דא א עליון דא א תחתון אלעס איז דא דא, און מ'האט געדאווענט דא צוזאמען, ס'איז געווען א gorgeous beautiful שבת. און יעצט איז נאך דא די השראה פון שבת זיצט מען דא צוזאמען די views דא איז עפעס נישט פשוט, כ'האב געזאגט אז איך קום פון שווייץ קען איך נישט גלייך געבן אזא רייס אריבער גלייך צו עפעס א driveway, כ'מוז גיין און האבן א שטיקל buffer zone, און דא איז די שענסטע בערג וואס איך געזען דא אין די גאנצע upstate ניו יארק, און ווי מ'קען האבן כשר'ס און זען די בערג צוזאמען. ס'איז כה לחי, אונז האבן געוואלט ארומווייזן פארן עולם דא, מיט אריינלייגן דא א שטיקל B-roll פאר די פאר די אידן וואס שפעטער מיט די שמי די טויגליכע וועלן עס אריינווארפן. שכוח פאר אלע וואס זענען דא, זענען דא קיין עין הרע, אזוי spontaneously זיך צוזאמגעקומען דא א גרופע אידן דא, און אפאר האבן געפרעגט וואס איז דאס חק? נאך א קורצע investigation בין איך געוואר געווארן אז ער איז פון די פוילישע אפשטאמיגע, ביי זיי האט מען חק נישט אזויפיל געלערנט, האט מיר געגעבן א שנעלע recap דא, חק האט איינער געזאגט דא א באגרייף אז ס'איז די shorts פון 500 יאר צוריק, מ'האט ס'טייטש מ'האט גענומען א קורצע שטיקל אזוי ווי תיקון ליל שבועות, מ'נעמט א שטיקל פון דא, א שטיקל פון דא, א שטיקל פון דא, א שטיקל פון דא, און ענדיגט נעמט מען אלעס, מ'באקומט א flavor פון יעדע זאך, די זעלבע בעל מחבר וואס האט געמאכט תיקון ליל שבועות האט געמאכט די חק. דער ארי הקדוש האט עס געמאכט קודם פאר זיינע חבריא אז יעדער איינער זאל האבן יעדן טאג א flavor פון די אלע לימודים. ס'האט זיך אנגעהויבן קודם plain אזוי ווי אין די גמרא שטייט מ'זאל לערנען יעדן טאג אביסל תורה נביאים כתובים, מ'האט צוגעלייגט משנה גמרא, דער ארי הקדוש האט צוגעלייגט זוהר, אדער קבלה סיי וועלכע קבלה וואס מ'האט געלערנט, און נאכדעם דער חידא געקומען און האט עס codified און האט צוגעלייגט צו דעם הלכה און מוסר. שפעטער האט מען שוין שפעטערדיג צוגעלייגט אור החיים הקדוש, און היינט קען מען שוין, יעדער לייגט זיך צו זיין אייגענע לימוד יומי, אז איינמאל דו ביסט שוין אריינגעלייגט אין דעם יומי, so דער חק איז געווארן פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט, אזוי ווייט כ'האב א חבר אין דזשערבא אין טוניס, טוניזיע, וואס זייט איך לערן פון חק און ער follow ט מיך, האט ער אויך אנגעהויבן פארצולערנען חק דארטן אויף אראביש, אויף נישט אראביש, אויף אידיש אראביש. און ס'איז בעצם, וויאזוי הייסט עס? לאדינא איז מער פאר די ספרדים, but דארטן איז מער א עפעס אינטערעסאנטע אראבישע, כ'וועל דיר ווייזן די שפראך ווי זיי רעדן דארטן, זיי האבן ספרים געשריבן אויף די אויף לשון קודש'דיגע אותיות אויף אראבישע שפראך, און איבער די גאנצע וועלט, especially ביי די ספרדים איז עס געווארן נאך מער אנגענומען, און ביי חסידים, די אונגארישע און אויך ביי ביי חסידים פון די די פוילישע אויך, די למשל די שינאווער רב מיט די צאנזער רב אלע האבן האבן נישט אנגעהויבן די טאג פארן לערנען חק, און די ייטב לב מיט די אלע האבן פארציילט אז זיי באקומען זייערע תירוצים וואס מענטשן פרעגן שאלות דורך דעם וואס זיי לערנען די חק, ווייל דאס איז דאך א באוואוסטע זאך ווען מען דאווענט רעדט מען צום אייבערשטן, ווען ענטפערט די אייבערשטער צוריק? ווען מען לערנט. so די ווען מען הערט די וואס די תורה זאגט, דאס איז די אייבערשטער'ס ווערטער וואס רעדט צו אונז, און עס דארף מען קענען אייביג אריינטאנען וואס האט ער געזאגט פאר אונז און וואס האב איך געקענט הערן פון דעם. אין any case, די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך ידידינו און א ידיד און א cousin און א א גוטע חבר א גוטע פריינט רבי יואל הלוי ווערצבערגער, אבער עס איז גע sponsor ט ביי די קרן בין תורה לחכמה. עס איז א זייער א טיפע דריי ווערטער, but עס איז basically אידן וואס זיי זיצן יעדן טאג און מען לערנט תורה און מען פארשטייט די, נישט סתם אזוי די דברי תורה, נאר מען פארשטייט אויכעט ווי אזוי עס קומען זיך צוזאם די חכמות און די תורה אין א וועג אז מען זאל עס סיי קענען פארשטיין אויף א תורה'דיגע וועג און סיי מען זאל עס קענען פארשטיין וויאזוי מען קען עס explain ען און translate ן אין א מח פון די היינטיגע וועלט. און יעצט האבן מיר שוין א, we going back a long time מיט זיינע cousins, און ער האט ארויסגעגעבן א ספר א זמירות וואס יעדער האט שוין מסתם געזען, אפאר נעמען, וואס מ'האט ארויסגעגעבן אפאר versions פון ניגונים, אלע ניגונים, אלע אידישע ניגונים, וקראת לשבת עונג, אדער ווי הייסט די אנדערע? סידניו. און עס איז דא דארטן, איך וועל אויך אריינלייגן דארטן א בילד פון דעם, עס האט אלע ניגונים, הונדערטער ניגונים, וואס אונז האבן געהאט דא פרייטאג צונאכטס פארברענגט, און שבת נאכמיטאג פארברענגט, מען דארף נאר אויפהייבן אזוי, אזוי ווי די די איגרת הקודש פון חבד געבט מען א עפען אויף, און מען זעט דארטן די תירוץ, אזוי עפנט מען אויף און מען זעט דעם ניגון וואס מען דארף זינגען, אזוי האט מען געהאט א זכות אז מען האט געהאט דאס, אונז האבן געהאט רבי יצחק צבי דא, און על כל פנים אלע אידישע קינדער דא, שכוח, okay. So צום אריינגיין יעצט דא, איינער געפרעגט ווי לאנג נעמט עס? ס'נעמט ווי לאנג די גלות נעמט. אזוי לאנג, די חק גייט אן חק ולא יעבור. ווי לאנג, ווען מ'לייגט תפילין לערנט מען חק. שבת נישט דא קיין חק, יום טוב נישט דא קיין חק. און so תשעה באב איז נאר דא נאכמיטאג חק. ס'איז אזוי ווי די תפילין. און און דאס איז געווארן א זאך, היינט האלט מען ביי די 284 סטע שיעור וואס ס'ווערט פארגעלערנט ביי אונז, which איינער געמאכט א חשבון אז ס'קומט אויס עפעס trillions of minutes, טאמער לערנט מען עס אזוי, זאגט ער, ס'קומט אויס 284 times, ווער קען גוט רעכענען טאמער עפעס non-UTA graduates דא? So זאגט ער מאכט אזוי, 284 times 10,000, 10,000 בערך מענטשן האלטן מיט יעדן טאג דעם שיעור, און לויט דעם חשבון קומט אויס אז יעדע מינוט תורה, לויט די חפץ חיים איז 200 ווערטער און יעדע ווארט איז קעגן 613 מצוות, ווייל תורה שקילה כנגד כל המצוות. בקיצור, ס'איז דא עפעס trillions, ווען מ'גייט billions, trillions, ס'איז העכערע numbers, ס'איז numbers וואס אונז וויל מיר די אייבערשטער זאל אונז העלפן און זאל מיר קענען אזויפיל האבן צו קענען געבן פאר אנדערע, פאר די גוים, די אידן דארפן נישט, זאלן אבי האבן גענוג, זאלן די וועלט, די וועלט זאל באקומען פון דעם, פון אונז. על כל פנים, יעצט גייען מיר אריינגיין דא צום מאנטאג פרשת כי תצא שיעור, יעצט האבן מיר אנגעהויבן נעכטן מיט דעם בן סורר, ניין, מ'האט אנגעהויבן מיט דעם אז א מענטש האט צוויי ווייבער, און די תורה זאגט גלייך, נישט אויב, but ס'גייט זיין א איינס א beloved און איינס א באפיינטעטע, but ס'איז nature, די תורה זאגט אונז ס'איז דא nature וואס הייסט jealousy, און די צוויי פרויען גייען נישט קענען דערליידן דאס אז איינער ווערט מער באליבט די צווייטע, so אטאמאטיש איינער האט מען מער ליב, גייט די צווייטע ווערן א באפיינטעטע, און וואס גייט זיין? די rule of law איז וואס? אז די באפיינטעטע גייט האבן די ערשטע קינד, just because, you know, ווייל ס'איז Murphy's Law, אז ס'איז דא א באליבטע און באפיינטעטע, די באפיינטעטע גייט האבן די בכור און ער גייט נעמען פי שניים. אזוי זאגט די תורה. זאגסטו, זאגט די תורה, אבער זאלסט נישט שפילן favorite דא און זאגן, ניין ניין ניין, איך האב איר מער ליב, so איר ערשטע קינד גייט, ניין ניין ניין. ס'איז דא אזוי, האסט גענומען צוויי ווייבער, eat it. יעצט איז די צייט איז וואס דו גייסט געוואר ווערן אז at the end of game גייסטו מוזן קענען deal ן מיט דעם, און עס איז א long process. און דער אייבערשטער זאגט דיך אז ווען דו מאכסט אזא מין decision, כאטשיג ס' sound cute יעצט, דארפסטו קוקן אייביג what's the bigger picture. און אויף די bigger picture ביסטו גרייט פאר דעם צו נעמען די headache פאר life, okay, ס'איז אפן, די וועלט איז אפן, דו קענסט טוען א בא לטמא אפילו פוסחין לו. דו ביסט, מ'איז גרייט פאר דיך. אבער, זאלסט כאטשיג וויסן, די אייבערשטער איז גענוג רחמים, אדוני רחמים, וואס זאגט אונז וואס דא גייט פארקומען, והיה, און ס'וועט זיין, קאפיטל כ"א פסוק טז, ז, ס'וועט זיין, ביום הנחילו את בניו, ס'וועט קומען די צייט וואס מ'וועט מוזן ירש'נען, מ'וועט מוזן שרייבן צוואה זיינע קינדער, את אשר יהיה לו, וואס ער האט, גייט ער מוזן מנחיל זיין פאר זיינע קינדער, לא יוכל לבכר את בנו האהובה, ס'נישט יעצט קענען, איך בין דיך מבקר, דו ביסט די בכור, נישט בכור, על פני בן השנואה הבכור, ווייל דער בני השנואה איז דער באמת'ע בכור. והי ביומא דיחסן ית בנוי, ית דיהאי ליה, וואס איז דאך זיין קינד, לית ליה רשו, האסט נישט קיין רשות יעצט לבקרה ית בר רחימתא צו מאכן דעם בכור דער זון פון דיין באליבטע, כאטשיג דו האסט איר זייער שטארק ליב. על אפי בר שנואתא, אויפן אויף דעם אויף די face פון די בן השנואה, בכרא ווייל ער איז דיין בכור. זאגט די פסוק ווייטער, כי את הבכור בן השנואה, דער בכור וואס איז דער בן השנואה, יכיר אים וועסטו אנערקענען לתת לו צו געבן פאר אים פי שניים, גייסטו טיילן אלע דיין פארמעגן אויף equals parts, און די double part גייסטו געבן פאר אים. בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית אונו, ער איז דיין ערשטער פון דיין קראפט, ער איז דיין ערשטער וואס דו האסט אראפגעברענגט אויף דער וועלט דא, לו, פאר אים קומט משפט הבכורים. הרי אז בכרא בר שנואתא יפריש למיתנא ליה תרין חולקין, בכל ישתכח ליה הרי היא ריש תקפיה ליה חזייה דינא דבכריתא, פאר אים קומט זיך עס. יעצט הייבט זיך אן א נייע פרשה, happens to be די וואכעדיגע פרשה אין כי תצא איז דא אזויפיל הלכות, ס'איז דא דאכט זיך מיר 74 הלכות, so עס נישט טרעפן קיין איין, דו גייסט נישט מעביר סדרה זיין אן דעם וואס גייסט האלטן איין זאגן הלכות און הלכות און הלכות, און אסאך פון די הלכות זענען נישט א זאכן וואס זענען עכט active היינט, ס'איז נאר אלעס צו קענען stimulate ן וואס ס'קען געשען. אז למשל די יעצטיגע סורר בן סורר ומורה, חזל זאגן ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך אפילו. נאר איך וויל אראפברענגען דא ווי ווייט ס'קען געשען אזא זאך, און how important it is to connect to your children, און צו וויסן אז מיט דיין קינד דארפסטו קענען האבן א connection אויף א אופן ער זאל דיך ליב האבן און ער זאל דיך respect ן, און ס'זאל נישט צוקומען צו די פלאץ פון ווי ער גייט דיך יעצט זאגן. כי יהיה לאיש, אז אויב ס'וועט זיין אזא זאך צו א מענטש, בן סורר ומורה, ער גייט אוועקקריכן פון דעם וועג, וואס טייטש פון די, און ער גייט אפרעדן און נישט אויסהערן וואס דו האסט אים אויסגעלערנט דא, איננו שומע בקולו, ווי אין די גמרא זעט מען די אלע details. ווי די חזל זענען מדייק אין יעדע אות, ער הערט נישט צו בקול אביו ובקול אמו, ס'מוז זיין די זעלבע קול, מ'איז מדייק אין יעדע אות און דא זעסטו די סיבה פארוואס די תורה איז מדייק אייביג אויף יעדע detail, ווייל אויב וואלט געווען אלעס בערך וויפיל סורר ומורה'ס וואלטן געווען, נאר דער אייבערשטער זאגט ניין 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 יעדע אות הער מיך צו, בקול אביו ובקול אמו, טו טו טו, ויסרי אותו, און זיי וועלן אים ווארענען, זיי וועלן אים שטראפן, זיי וועלן אים שלאגן מלקות פארן בית דין, ולא ישמע אליהם, און ער וועט, ער וועט, ער גייט נישט אויסהערן די ווארענונגען, ער גייט דיך נישט אויסהערן, ער וועט דיך נישט וועלן accept ן, הרי לגבר בר סוטה ומרוד, ליסוי מקבל, למימר אבי, למימר אמי, ומלפין יוסי, ולא מקבל מנהם. דעמאלטס, ותפסו בו אביו ואמו, וועט זיין טאטע און זיין מאמע אים אנכאפן והוציאו אותו, און וועט אים ארויסטראגן אל זקני עירו, צו די זקני, די חשוב'ע לייט פון שטאט, ואל שער מקומו, און צו די בית דין דארטן, וואס איז דארט ביים טויער פון זיין פלאץ. ויחד באביה ואמה ויבכן יוסי לקדם סבי קרתא ולשרע און די תרא, איך זאג אייביג די שער, די לשון קודש אין אראמיש, די שין און ת', וואס מוז חלה שלושה תלתא, שער תרא, אבער תרא ווערט אויך טויער, שער די טויער, די טויער פון בית דין אסריי פון זיין פלאץ. און וואס גייט זיין, וואס גייט זיין? דא קומט אריין די short, next. מארגן, מערצעשעם, קום צוריק מארגן, אונז האבן 16 platforms, אפשר מער, ווי מען קען אריינ tap ן און זען, עס איז דא א hotline פון אלע לענדער ווי מען קען אריינ check ן און געוואר ווערן וואס איז געשען ווייטער מיט דעם סורר ומורה, מארגן וועט מען געוואר ווערן. okay, next, רשי זאגט שוין אז מען רעדט זיך דא פון מוז האקן שטיקער פלייש, ווי רוי געווען די פלייש, וויפיל וויין, צוזאמען, אריינבייסן, ס'איז דא זייער אסאך תנאים אז דאס זאל געשען אין א reality. נו ווי גיימיר יעצט אריינגיין דא, געווענליך לערנט מען די הפטורה פון די וואך אבער יעצט האלט מען די שבע דנחמתא און די וואך גייט מען לערנען א זאך וואס אונז האבן שוין געלערנט אין פרשת נח, so די חק האט עס אויסגעשטעלט אז יעצט לערנט מען די פרשה פון דוד און גוליית. גוליית שטייט יעצט מיט זיין גאנצע ego אויפן בארג. איך וויל גיין פארזעצונג פון פריער. נעכטן האבן מיר געלערנט ווי גוליית שטייט דארטן אויפן בארג. און אין די טאל אין די back שטייען אלע אידן פארלוירן, ווייל די פלישתים מיט די אידן האבן האלטן איין fight ן, די פלישתים האלטן איין האבן נצחונות, און גוליית קומט יעצט און ער ער וויאזוי הייסט עס ער ער pump ט אפ זיינע געווינסן, און ער שטייט אויפן בארג און ער זאגט, וואס קומט עטץ דא אלע fight ן מיט מיך, איך בין איינער, עטץ זענטס א bunch, ברענגטס מיך איינער פון ענק, ברענגטס מיך איינער פון ענק, און איינמאל פאר אלעמאל גייט מען דא מאכן סדר. איך האלט אין איין געווינען דא ענקערע זאכן, איך בין א גרויסער גוליית א ריז, די פסוק פריער פארשטיי פארציילט ווי הויך ער געווען זעקס און האלב אמות ברייט, ער געהאט פאנצערס פון אלע זייטן, פון קופער וואס האט געהאנגען פון זילבערנע שטיקער גרויסע, nobody could fight him, און ער האט געהאט נצחונות, ער האט פארכאפט די ארון, ער האט געטון אזויפיל זאכן, און דא זאגט ער איינמאל פאר אלעמאל גיימער מאכן אז דאס גייט זיך ענדיגן די שפיל, מען גייט מאכן דא one on one, כ'דארף האבן איינעם פון ענק, ווער ס'געווינט. אויב געווין איך, עס זענטס אלע מיינע קנעכט און אונז, עס איז קיין ארבעטן פאר אונז דא, און ס'האט זיך עס האט זיך אויפגעהערט די גאנצע שפיל צווישן ווער וואס זי ווען. און אויב עס געווינט, העהע, sure, איך און צוזאמען ארבעטן קעגן אונטער ענק. און אזא wink האט ער געגעבן, כאילו עס וועט קיינמאל נישט געשען, ווייל ער איז דער גרויסער ריז גוליית, ער קומט פון גאט, און ער איז א ער האלט אין איין flaunt ן זיינע muscles, און okay, וואס גייט דא געשען? לאמיר זען. נביא שמואל א', קאפיטל י ז, פסוק ז. ועץ חניתו, זאגט ער אז ס'איז געווען א שפיז וואס ער האט געהאט, די שפיז איז געווען צוזאמגעשטעלט פון האלץ און פון אייזן. ועץ חניתו, די האלץ פון זיין שפיז איז געווען אזוי אזוי דיק, אז כמנור ארגים, די וועבערס, האסט אמאל געזען די שפינערס האבן אזא אזא שטעקעלע, אזוי דין איז געווען, אזוי איז געווען די האלצערנע part. ולהבת חניתו, און די די אייזן פון זיין שפיז איז געווען שש מאות שקלים ברזל, האט געוואויגן 600 אייזערנע שקלים, שקל קומט פון די ווארט scale, וואג, שקל, שקל, סקל, סעקל, scale, ס'וועגט, ס'האט געוועגט 600 וואג פון אייזן, ונושא הצינה, און ער האט געהאט אין front פון זיך אויך אזא אזא וויאזוי הייסט עס ווען די ווען מען גייט golfing איז דא איינער וואס לויפט נאך אזא Cadillac? א caddy, אה כ'זאג Cadillac. א caddy קומט אים נאך לויפן מיט א פאנצער און ער גרייט מען ער געהאט אזא גאבעלע ביי זיך אויך. ונושא הצינה הולך לפניו גייט אין front פון אים. ועוד די מטרוניתא די האלץ פון די מטרוניתא כאחסן דגרדאין געווען אזוי ווי די וועבערס. ושיננא דמטרוניתא איז געווען מסקל, מסקל, די scale, again די שין איז scale, שית מאה תקלי ברזלא, פרזלא, אייזערנע weights איז געווען 600, ונטל תריסר אזל קדמיה, די קליינע נטל תריסר'לע איז אים נאכגעלאפן front פון אים. זאגט די פסוק ווייטער ח', ויעמוד, און ער שטעלט זיך אויף דער גוליית, ויקרא, און ער רופט אויס על מערכות ישראל, די מערכה דארטן, די אידן זענען געווען א bunch מיט מיט שומרים און זיך ארומגעדרייט דארט מיט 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 שמירה, איך ווייס נישט ווי מען האלט דא, אונז האבן אונזער רעכטע, יא, בקיצור, אלע אידישע מערכות זיי האבן זיך ארומגעדרייט, די מערכה די בעסטע by the way, די מערכה האט זיך ארומגעדרייט, ויאמר להם, און ער זאגט פאר זיי, למה תצאו לערוך מלחמה, וואס גייט עטס אפילו ארויס מערוך מלחמה, הלא אנכי הפלישתי, איך בין דער פלישתי, איך בין א איינער אליינס, ואתם עבדים לשאול, עטס זענטס א bunch מיט קנעכט פאר שאול, איך דארף א one on one, ברו לכם איש, choose אויס איינער פון ענק, וירד אלי, לאמיר, let's settle it once and for all. די תרגום דא גייט אריין אביסל מער, ער מפרש וואס ער האט געשריגן דא, אביסל מער וואס איז פארגעקומען דא. וקם האט זיך אויפגעשטעלט ואחרי את סדרי ישראל, פאר די אלע סדרנים דארטן, ואמר להם זאגט פאר זיי, למה תפקון לסדרה קרבה, וואס גייט עטס ארויס דא מסדר זיין מלחמה, הלא אנא פלשתאה, איך בין אפילו נישט קיין leader, איך בין אפילו נישט קיין general, איך בין א plain ע פלשתאה, איך בין א innocent פלשתאה, ואתן עבדין לשאול, און עטס, ס'איז נישט קיין fair game דא, עטס קנעכט פאר שאול, אנא הוא גוליית פלשתאה דמן גת, דא הייבט ער אן זיך צו flex ן, איך בין דער גוליית דער פלשתאי פון גת, די קטל איז תרין בני עלי כהנא, איך האב געהארגעט צוויי פון די עלי כהנים, חפני און פנחס, אה, אלע פלשתים שרייען, איש, איז מיך שוין אליין צוגעלייגט, ושביתה ית ארון כימד השם ועוברת יתר לבית דגון תבוסי, איך האב געפאנגען דעם ארון השם און איך האב אריינגעברענגט אין מיין באזיץ דארטן, והוה תמן בקרבי פלשתאה און ס'איז געווען דארטן אין די שטעטל פון פלשתאה שבע ירחין, 7 חדשים, אף על כל קרב וקרב דהוה להון לפלשתאה, אנא נפק בריש חילא, ביי יעדן war פון וואס איז געווען מיט די פלשתאים בין איך ארויסגעקומען דא און אתחנא בקרבא און איך האב מנצח געווען אין מיין קרבא, קוק אן מיין credentials, און רמינהו קטילן כעפרא דארעא, קוק אן כ'האב זיי destroyed אלע, אויסגעהארגעט ווי די שטויב פון די ערד, ועד כאן לא הכשרו את פלשתאה למהר אלפא עליוויים. כ'האב נאך קיינמאל נישט געווען אזא זאך אז איינער זאל מיך בעטן דא, ואתם בני ישראל מה גבורה עביד לכון שאול בר קיש דמן גבעתה? וואס האט שוין ענקער שאול בן קיש געטוען, ענקער קעניג איז דאך א loser, דמן גבעתה פון גבעה דארטן, דמניסן יוסי מלכא עליווייכן ער האט זיך געשטעלט אלס א מלך, אם גבר גיבור ההיא, א גבר, א גיבור, איינער פון ענק איז א גיבור דא, יחוס ויאבד קרוב עמי, זאל ער זיך אויפשטעלן דא, ווער האט די guts אויפצושטעלן מיט גוליית פון גת, let's see, ואם גבר חלש הוא, אויב ער איז א שוואכינטשקע, בחרי לכון גברא, you choose anybody, וועל אויס איינעם, ויחוס לבושי, און לאמיר גיין און אויס fight ן, לאמיר זען, ברענג אהער דא, און let's see how the fight works out. זאגט די פסוק ווייטער, אם יוכל, אויב קען ער להלחם איתי זיך צו fight ן מיט מיך, והכני און מיך הרג'נען, והיינו לכם לעבדים, גייען מיר אלע פלשתים וואס שרייבן אונטער, אונז זאל מיר זיין קנעכט פאר ענק, ואם אני אוכל לו, און אויב גיי איך אים בייקומען, והכיתיו ווען איך וועל אים הרג'נען, והייתם לנו לעבדים, וועלן מיר אונז זיין, והייתם וועלן זיי זיין לנו פאר אונז לעבדים פאר קנעכט, ועבדתם אותנו, און זיי, און אונז וועטס אונז דינען. okay, אם יוכל לאנוכי קרבה עמי ויקטלני, און הי לכון לאבדין, ואם אנא אקללה ויקטלני, איז להון להון אבדין, וסיב להון אני יתנה, אללה, okay. שוין, איז דאך נישט געווען דעמאלטס. ויאמר הפלישתי, און דער פלישתי האט געזאגט, אני חרפתי, ער האט זיך אזוי געפרייט, אני חרפתי מעל אחית ישראל היום הזה, איך האב מיך אזוי געכיפט, איך האב באלעסטיגט די חברה, איך האב געווען, תנו לי איש בני מלחמה, הא! ולחמו יחד, מען גייט מאכן די fight, ואמר פלשתאה, אנא חסוד איז יסדרה ישראל, יום עדיין למים, אייסע לי גברא, ונגיח קרוב וכדו', וואס גייט געשען? קומט צוריק מארגן, next. יעצט גייען מיר אריין כתובים, אין כתובים לערנען מיר אונז יעצט דורכאויס די גאנצע, די גאנצע יאר לערנט מען אין חק, לערנט מען כתובים, די ערשטע חלק ביז פרשת בהעלותך לערנט מען משלי, beautiful, הייבט זיך אן פון אנהייב, יעדן טאג אפאר פסוקים, און מען ענדיגט מיט אשת חיל מי ימצא, די love song וואס איז געשריבן געווארן דורך דוד פאר זיין מאמע גאר, ער שרייבט וואס דאס מיינט צו זאגן א אידישע א אידישע פארטנער אין marriage. און דאס איז beautiful אשת חיל וואס אונז זינגען מיר יעדע פרייטאג צונאכטס, שטייט עס גייט ארויף די תורה, עס גייט ארויף אלע זאכן, שלום שלום, וואס שלמה המלך שרייבט עס אויף זיין מאמע, וואס זיין מאמע האט אים מוסר געזאגט דעמאלטס, ביסט א גאנצע נאכט קומזיצסט מיר ארום, טרינקסט מיר, שטייסט אויף שפעט און די עולם ווארט דא מ'זאל קענען ברענגען דעם קרבן תמיד, פאר דעם האב איך געדאווענט? פאר דעם האב איך, אה מאמי, כ'האב פאר דיך א song. זיך אזוי געפרייט, געווען אזוי proud, כ'האב פאר דיך א song, אשת חיל מי ימצא, רחוק מבני מכרה, בטח בה ליבם. נאכן פון פרשת בהעלותך און ווייטער לערנט מען תהלים. אין די תהלים איז אויסגעשטעלט אז ס'דא פינף סדרים, אזוי ווי די חומש איז דא, איז דא תהלים אויך פינף חלקים. און די פינף חלקים לערנט מען יעדן טאג, מען לערנט זונטאג, ספר ראשון, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, יעדן טאג א חלק, פרייטאג לערנט מען נישט קיין כתובים. okay, יעצט האלט מען אונז מאנטאג, so גיימיר צו ליינען יעצט אין ספר שני, קאפיטל מ ה, פסוק ט', און דאס איז, מ'האלט אינמיטן א קאפיטל דא, ווייל אזוי מ'לערנט יעדן טאג אפאר פסוקים, אין די קאפיטל דא רעדט מען אז די תלמידי חכמים, די מאן מלכי רבנן, די גרויסקייט פון זיי, אז די אייבערשטער וועט זיי באצאלן, און ס'איז א paragraph, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, אזוי ווי א משל צו explain ען, אזוי ווי אונז פארשטייען מיר ווען מ'גייט צו א פאלאץ און ס'איז דא די אלע beautiful parts, און די אלע טייערסטע parts, און די אלע שענסטע זאכן, דאס איז די relationship וואס די אייבערשטער וויל האבן מיט די מיט די תלמידי חכמים, און דאס איז די וועג ווי אזוי ער בויט אויף זייער זייער חלק, זייער חלק אזוי ווי אונז פארשטייען מיר נישט היינט וואס הייסט די חלק, וואס איז די חלק אין גן עדן, אזוי ווי אונז פארשטייען מיר אין די וועלט אז מ'גייט דיך געבן א פלאץ ווי ס'גייט זיין ivory, שטיינער מיט דאס, און מיט rubies, מיט אלע זאכן, אה דאס דארף איך אויף יענע וועלט? ניין, איך לעב דאך נישט אויף יענע וועלט מיט rubies מיט ivory, but אזוי ווי דו פארשטייסט דא אז עס איז unique און special, אזוי אויך דאס אויך. מור ואהלות, מור ואהלות איז אויך א שמעק, דו קומסט אריין אין א פלאץ און ס'שמעקט גוט, א מענטש וויל בלייבן דארט, א מענטש קומט אריין און ס'שמעקט נישט גוט, סיי physically און סיי emotionally און spiritually, א מענטש קען שמעקן אך עפעס something doesn't smell right over here, ביי תלמיד חכם איז די opposite, אלעס שמעקט, אה אזוי ווי א שמעק טוט א זאך ווען א מענטש קען אריין אטעמען קען ער דיך זאגן וואס איך פיל דא, און ס'איז אזוי ווי א בחינה, איינער האט מיך אמאל געזאגט ער האט נישט געגלייבט קיינמאל די ווארט פון א רוח, פון רוח הקודש, וואס הייסט רוח הקודש, וויאזוי ווייסט ער וואס ער גייט זאגן, ביז ס'איז געווען ביי COVID זאגט ער, און ער קומט אריין צו זיין שוויגער אין שטוב, און ער זאגט, און זיין שוואגער איז געווען דארט, און זיין שוואגער זאגט, אה שוויגער, squash קוגל, הא? delicious! זיי זענען נאך ביידע געווען אין די hallway, זיי זענען נאך נישט געווען אין די kitchen, זאגט ער, וויאזוי ווייסטו? ער האט נישט געהאט קיין שמעק דעמאלטס, ער איז דורכגעגאנגען דעמאלטס COVID, ער האט נישט געהאט קיין שמעק, ער האט נאך געהאלטן מיטן זיך ערהיילן. זאגט ער, וויאזוי שמעק, וויאזוי ווייסטו? זאגט ער, איך שמעק. זאגט ער, איך, איך אטעם אויך אריין, אונז ביידע קען מיר אטעמען, דו שמעקסט, איך שמעק נישט. so רוח הקודש איז ריח הקודש. איינער האט א כח און ער קען שמעקן וואס גייט פארקומען און איינער וואס קען נישט. און ס'איז okay. נישט יעדער מוז. אבער דער וואס פארשטייט, דארף פארשטיין אז יענער קען און דו קענסט נישט, איז okay. וויאזוי ווייסט ער? ווייל ער האט שוין אמאל געשמעקט פארדעם. און ער האט נאכדעם נאכאמאל געשמעקט. so די idea פון שמעק איז עפעס א expression פון וויסן וואס נאך גייט דא פארקומען. okay. מור ואהלות איז א לשון פון א certain fragrance, און די תרגום זאגט מור איז מאיר דכיא, א קלארע מאיר, מיר, א קליינע מיר, so פון דא זאגט מען מרדכי, מן התורה מנין, ווייל מור, מור, so דאס איז פון כתובים, okay. מור ואהלות קציעות, א אינטערעסאנטע מינע שמעקענדיגע spices, כל בגדותיך איז אלע דיינע בגדים, וואס הייסט בגדים? וואס איז לבושים? לבושים איז אויך א זאך ווי עס express ט ווער ביסטו, וואס איז עס, אזוי ווי א זאך וואס הייסט uniform, אן דעם וואס דו וועסט מיך זאגן גארנישט קיין ווארט ווייס איך דו ביסט א police officer. וויאזוי? ווייל דו האסט אן א certain לבוש. אן דעם וואס דו זאלסט מיך גארנישט זאגן ווייס איך אז דו ביסט א בחור. ווייס איך אז דו ביסט א אינגערמאן. האסט א שטריימל. plain. האסט מיר גארנישט. די לבוש אסאך מאל explain ט מער זאכן וואס דו דארפסט מיר מסביר זיין. so די לבושים, די בגדים, די בגדים פון תלמיד חכם שמעקן שוין גוט. מור וואס דו געציהט בה כל בגדותיך מן היכלי שן. פון ivory, ציינער פון א עלעפאנט. איז איז ער ווערט אנגערופן ivory, קוק אריין רשי. שיין ivory בלעז. דאס איז די ivory, די stone פון די, פון די מיני שמחיכו, מיני שמחיכו זענען זענען אלע אנגעגרייט צו געבן דיין שכר, אזוי ווי די שכר איז א זאך וואס איך פארשטיי אין די היינטיגע וועלט, אז דאס מיך געבן א ivory שטיל, דאס איז א שיינע שכר, וועסט מיך שיין באצאלן, או האסט מיך געגעבן א business class, אה, האסט מיך געגעבן א זאך וואס represent עפעס. ס'האט די חשיבות. אזוי ווייט איז איז די די היכל וואס ס'ווערט אנגערופן היכל פאר די תלמידי חכמים, בנות מלכים ביקרותיך. וואס טייטש אזוי ווי די טעכטער פון די קעניגן גייען דיך באזוכן, ס'איז א מורא'דיגע כבוד. די princess Diana גייט באזוכן איינעם, ס'האט עפעס א מורא'דיגע חשיבות. די princess, ס'איז דאך א princesses, יא, די בנות מלכים, דא רעדט מען פון די טעכטער פון ירושלים וואס איז, פארשטייט זיך די אלע זאכן זענען מער משלים און נמשלים, וואס דאס מיינט טאכטער, וואס מיינט מלך, יא? נצבו שייגל לימינך, זיי וועלן שטיין אויף דיין רעכטע זייט, בכתם אופיר, מיט אזאלעכע jewelry וואס איז געמאכט פון אופיר, אופיר איז אזא אזא special, אזוי ווי איינער זאגט איך האב ruby וואס קומט פון Italy, און איך האב דאס וואס קומט פון India, און איך האב amber וואס קומט פון די באלטאק, און ס'קומט פון א certain פלאץ וואס האט מער חשיבות. וואס? Italian silver. Italian silver, Portuguese silver, די אלעס, ס'האט פון א מקום, דאס איז חשובקייט, און דאס איז אלעס, לויט רשי איז גייט עס ארויף אלעס אויף תלמידי חכמים, but לויט אנדערע מפרשים, די מצודות און לויט רדק מיינט עס גייט עס ארויף אויף מלך המשיח, אז דער מלך משיח האט זיין respected איבעראל, אז אז אזוי ווי איינער וואס האט די מערסטע אין די top פון אלעס, גייט ער אויך זיין, און נאכדעם זאגט ער שמעי בת, ווער איז בת? כנסת ישראל ווערט אנגערופן בת. און דער אייבערשטער רופט אים אן, רופט אן מיין טאכטער, שמעי בת הער צו וראי און זע, סיי הערן און סיי זען, ס'איז ביידע וועגן וויאזוי צו קענען gather information, דורך שמיעה און דורך ראיה, והטי אזניך, און לייג צו די אויערן צו די צו די סוד וואס איך האב אויך געגעבן פאר ענק, וואס הייסט תורה, connect צו דעם, ושכחי עמך. עטס זענט דורך די גלות אנגעקומען צו פלעצער, און די זאגן, איך בין א פוילישער, איך בין א גאליציאנער, איך בין א Portuguese, איך בין א Tunisian, איך בין א מאראקאנער, אה! דו ביסט א ביסט בת ציון, פארגעס, פארגעס פון דעם אז דו ביסט אין יענע יענע פאלק, דאס איז דיין גלות פאלק, ביסט נישט דער גלות, ושכחי עמך, ובית אביך, נא נא, מיין זיידע, און איינער וועט גיין איינער וועט זאגן איין מינוט, so אויב גייסט צוריק צו ציון, גייסט צוריק ביז אויבן, האהא, דו מוזט גיין צוריק צו איין זיידע פריער, איין זיידע פריער האט געדינט עבודה זרה, ביסט א מולך דינער, נא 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 נא, פארגעס די בית אביך אויכעט. ויסב המלך יפח, און דאס טאמער ליינען ריכטיג, דעמאלטס די מלך מלכי המלכים ה וועט זיך פארגליסטן אין דיין שיינקייט, כי הוא אדוניך, ווייל ער איז דיין האר, נישט אלע אנדערע זאכן זענען דיין האר, וישתחוו לו, און צו אים וועסטו surrender ן און צו אים וועסטו דיך בוקן, און ווען עסטו ליינען completely straight, דאס איז די beauty וואס איז זיין at the end of days. יעצט גיימער אריינגיין משניות, משניות אויך דורכאויס די חק ענדיגט מען כמעט גאנץ ששה סדרי משנה. ס'איז דא אפאר וואס פעלט און אויף דעם איז ארויסגעגעבן א א איין ספר וואס דו קענסט אנלערנען יענץ, און מיט דעם האסטו געענדיגט גאנץ ששה סדרי משנה דורכאויס א יאר. און יעצט גיימיר עס לערנען משניות מסכת ביצה, אדער ביעא ווי מ'רופט עס, אין תפארת ישראל שטייט מ'זאל עס רופן ביעא, פרק ב', וואס האט אינגאנצן 10 משניות, און ס'רעדט וועגן יום טוב. so די ערשטע פרק האט מען געדענקט ווער ס'איז כיתה ח' און כיתה ד', וועלכע כיתה האסטו געלערנט מסכת ביצה? ד' א יעדער געדענקט נאך אפאר זאכן פון דארטן פאר אייביג. בית שנולד בשעה וחמה כגובה, א סעקונדע שפעטער רעדט מען פון א צווייטע זאך but ס'הייבט זיך אן מיט א, ווייל ס'הייבט זיך אן מיט די ווארט ביצה הייסט די גאנצע יום טוב ביצה ס'האט גארנישט מיט קיין אייער צו טון ווייטער. so דא רעדט מען פון יום טוב. יום טוב שחל להיות ערב שבת. קומט אויס די יום טוב איז אויסגעפאלן פרייטאג. beautiful. יעצט אבער די פראבלעם איז אזוי, שבת איז מוצאי יום טוב איז שוין שבת. נאר איך וויל האבן delicious food פאר היינט, איך וויל אויך האבן delicious עסן פאר מארגן. so איך קען קאכן אלעס ערב יום טוב, but אין דעם דארפסט פארשטיין יענע צייט איז נישט געווען קיין freezer און קיין fridge, so ס'גייט זיין אביסל שוואכער די צווייטן טאג פאר שבת, איך וויל האבן delicious עסן פאר שבת אויך. איז דא א פראבלעם יעצט אז איך עסן איך עס קאכן אין ערב ערב יום טוב, קען עס זיין אזא פראבלעם מיט הכנה מיט נאך זאכן, so זאגט ער א trick יעצט וואס הייסט עירוב תבשילין, אונז ווייסט מען שוין היינט, מ'זאל נישט פארגעסן מאכן עירוב תבשילין, דא האסטו דעם source פון עס. יום טוב שחל להיות ערב שבת, יום טוב איז געפאלט ערב שבת, לא יבשל אדם בתחילה, זאל נישט קודם, זאל נישט קאכן בתחילה מיום טוב לשבת, לכתחילה זאל מען נישט פון יום טוב אויף שבת קאכן, אבל מבשל הוא ליום טוב, ער קען קאכן פאר יום טוב, ואם הותיר, אויב ס'איז דא leftovers, הותיר לשבת, רואיגערהייט קען ער עסן פאר שבת. אבער ס'איז דא א trick, ועושה תבשיל מערב יום טוב, ער קען מאכן א תבשיל, איין תבשיל פון ערב יום טוב, וסומך עליו לשבת, דאס איז שוין פאר שבת, און ווייל ער האט געמאכט דאס פאר שבת קען ער שוין פון דעם ארויף קאכן און באקן פאר די גאנץ פאר גאנץ שבת. בית שמאי אמרו בשבת זאגט ס'נעמט מיר זיין שניי תבשיל און צוויי געקעכטס, בית הלל אמרו זאגט ס'איז גענוג תבשיל אחד איין תבשיל. יעצט וואס איז טאמער איך האב איין געקעכטס וואס איז געמישט, ושווין בדג וביצה שעליו, איך האב גע fry ט א chicken, איך האב געמאכט ראנטעטוש, וויאזוי הייסט עס? שניצל. איך האב גענומען דאס, איך האב געלייגט א איי ארום, איך האב עס ביידע געקאכט, ס'איז דא איי און ס'איז דא דאס, ס'איז ביידע, יא? ס'איז איינער האט אמאל געזאגט אז די מאמע האט געזאגט ער מוז עסן געזונטע breakfast. און ער קומט אן און זעט די קינד עסט brownie cake. Brownie cake? יא, ס'איז דא געזונטע. ס'האט אייער, ס'האט מילך, ס'האט מעהל, אלעס געזונטע זאכן. So, ער געבט מיר צוזאמגעמישט דא. זאגט ער ושווין, ביידע האלטן, סיי בית שמאי בית הלל, אז בדג וביצה טאמער ס'איז א פיש, וואס איז נישט קיין שניצל, I'm sorry, עס איז פיש וואס איז גע fry ט מיט אייער און ביצה, דאס איז מער א גערע זאך, הערינג מיט אייער, ניין? אדער flounder פיש, okay, מסכים. בדג וביצה שעליו, וואס איז אויף דעם? שאין שני תבשילין, כאטשיג ס'איז בעצם יעצט איין געקעכטס, קען איך עס רופן צוויי געקעכטס. אכלו, טאמער האט עס געגעסן, או שאבד, ער האט פארגעסן, ער האט עס פארלוירן געווארן, אוי וויי, ווי ווי די עירוב תבשילין? לא יבשל עליו בתחילה, זאל ער נישט יעצט קאכן בתחילה. אבער ואם שייר ממנו, אויב ער האט געגעסן און ס'איז איבערגעבליבן א כזית כלשהו, סומך עליו לשבת, קען מען זיך נאך אלץ סומך זיין, ער מוז נישט זיין די גאנצע מצה אדער די גאנצע איי, ס'איז נאך געבליבן אביסל פון דעם א כזית, קען ער נאך ווייטער דעם זיך סומך זיין. משנה בית, חל להיות אחר השבת, אויב ס'איז אויסגעפאלן יום טוב איין טאג נאך שבת זונטאג, בית שמאי אומרים, מטבילין את הכל לפני השבת. דאס איז א אנדערע issue, אז ס'איז געווען א הלכה וואס הייסט חייב אדם לטהר את עצמו, פאר מ'איז געגאנגען יום טוב, ארויפגעגאנגען בית המקדש, אלע זאכן, האט מען זיך געדארפט טובל'ען, און די קליידער טובל'ען, מ'זאל זיין ריין צו ברענגען די קרבנות. So א מענטש, זאגט בית שמאי, א מענטש זאל זיך טובל'ען אלעס לפני שבת, נאך פון פאר שבת, און דאן קען מען ארויפגיין זונטאג אויף די, אויפן בית המקדש. בית הלל זאגט ער ניין, כלים, די קליידער זאלן טאקע זיין לפני שבת, אבער ואדם, די מענטש קען זיך טובל'ן בשבת, אזוי איז טאקע ביי אונז האלט מען יום טוב שבת, חסידים, מען טובל'ט זיך אין שבת. ושווין ביידע האלטן שמשיקין את המים, מען מאכט א השקה בכלי אבן, כלי אבן איז נישט מקבל טומאה, לטהרן זיי צו טהר זיין. ס'איז דא אומריינע וואסער וואס דו קענסט נישט טרינקען, ס'איז דא ריינע וואסער וואס איז טמא. יעצט וויאזוי רייניג איך די וואסער, די טמא'נע וואסער? איך מאך א השקה און איך לאז זיי אנרירן א טראפ איינעם דעם צווייטן, און אטאמאטיש power אז די וואסער באקומט טומאה טהרה. און די זעלבע זאך טומאה טהרה איז א זאך וואס. זייער מיט אונזערע אויגן איז זייער שווער צו פארשטיין אז דאס איז טמא דאס איז טהור, but נאכדעם ווען ס'האט געהאט COVID, אויך COVID האט אונז אסאך אויסגעלערנט, יא? געדענקסט מ'האט געדארפט sneeze ן? דעק דיך צו, וואס גייט פאר? ווייל 6 אמות אוועק, 3 אמות אוועק, איך קען נישט זען, זעסט עס נישט, but ס'איז דא עפעס וואס גייט אריין דא, וואס אונז קען מען נישט שטיין, אונז קען מען נישט זען. so די זעלבע זאך איז דא אויך אזוי ווי ווען מ'גייט ביי א dentist לייגט מען ארויף א lead bib אויף דיך, יא? און מ'וואקט ארויס. ווי walk סטו? ס'איז דא עפעס אין די לופטן וואס גייט אריין? יא, seriously, דו גלייבסט אין די זאכן? Obviously זיי גלייבן דערין, ווייל זיי בינדן טוען דאך אן גרויסן bib. די זעלבע זאך איז אויך מיט certain זאכן וואס איז דא טומאות און טהרות, וואס נישט אונז א יעדער פארשטייען מיר אלע זאכן, but אונז דארף מען גלייבן אזוי ווי די sign books זאגן אז וועגן וועגן lead מיט די אלע זאכן דארף מען פארשטיין אז ס'איז דא נאך זאכן וואס איז נאך ווייטער און טיפער פון דעם, especially ווען ס'קומט צו אונז טהרה און טומאה. Okay. אבל לא מטבילין, אבער מען זאל נישט איינטונקען א האלצענע כלי וואס קען ווערן, וואס קען מקבל טומאה זיין, עס איז א, דאס איז, פריערדיג האט מען גערעדט פון א כלי אבן. און מטבילין מגב לגב, וואס איז מגב לגב? צו מ'האט געלערנט אין מסכת חגיגה אז ס'איז דא levels, אזוי ווי, איך מוז מסביר גיין אזוי, ווען מען paint, יא? שטייט wet paint, right? וואס איז טאמער איינער ליינט זיך אן אדער ער זעצט זיך אראפ אויף א באנק וואס האט יעצט פריש גע paint, זיין גאנצע ווי הייסט עס נאר, איז א שטיק paint יעצט, יעצט ער זעצט זיך ארויף יעצט אויף א אנדערע זאך, ווערט יענץ painting, but ס'אלעס ווערט א טראפקעלע שוואכער, right? און אויך עס ווענדט זיך וואספארא material ער זעצט זיך דערויף, אויב ער זעצט זיך יעצט אויף א זיידענע זאך אפילו א קורצע א טראפקעלע paint, אוי יעצט דארף מען עס גוט אפוואשן, אויב ער זעצט זיך אויף א פלעסטיק טישטוך, who cares? די זעלבע זאך איז דא levels פון ס'דא חולין, און ס'איז דא תרומה, און ס'איז דא קדשים, ס'איז אלעס מער די מער הייקעלערע קדושות, נאר מען דא אז איך קען certain טומאות וואס פאר דעם נישט געפערליך דאס, פאר איינס א העכער, און פאר דעם מוז איך טובל'ן עקסטער פאר דעם. ווען די טובל'סט זיך מוז איך טובל'ן לשם, איך טובל מיך יעצט פאר אז איך זאל קענען עסן קדשים, אז איך קען עסן תרומה. וואס איך האב מיך געטובל'ט יעצט צו עסן חולין, און איך גיי oops, דאס איז קדושה, דאס איז קדשים, דארפסט זיך יעצט טובל'ן יעצט special פאר קדשים, ס'מוז זיין בכוונה intention, okay. זאגט ער, דאס איז מגב לגב, און מטבילין מגב לגב, מען מעג זיך טובל'ן פאר איין level צום צווייטן, טאמער האט זיך נאר געטובל'ט פאר חולין, און מען וויל זיך טובל'ן פאר תרומה, אדער האט זיך געטובל'ט פאר תרומה, מען וויל זיך טובל'ן פאר קדשים. און נאכדעם מחבירה לחבירה, ערב יום פסח טובל'ט מען זיך, אז מען זאל קענען עסן די קרבן פסח אין די חבירה. עס קומט אן למעשה זאגט מען, אה, די חבירה, אונז האבן דאך אריינגערעכנט יענע חבירה, אה, כ'האב נישט אינזין געהאט, קען מען יעצט גיין זיך טובל'ן לשם יענע חבירה. Okay. ס'איז אלעס, עס איז א גרויסע הלכה, אבער אין קליינע אין צוויי ווערטער. אין משנה ד', בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט מביאין שלמים ואין סומכין עליהן, יום טוב, די שלש רגלים דארפן ברענגען דריי קרבנות. ס'איז דא א עולת ראיה, וואס דער אייבערשטער זאגט יראה לך כל זכורך, איך וויל דיך קומען זען, איך וויל דו זאלסט מיך זען. איך האב שוין געזאגט אין קרבן אין חגיגה, ראיה איז expression פון love. איינער זאגט פאר א צווייטן, איי קענט וועיט טו סי יו, העווענט סין יו אין סאו לאנג. wow, דיך צו זען? אך, איך האב נישט געגלייבט. דיך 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 זען? ממש, אדער ווען גיי איך דיך זען נאכאמאל? אפילו איך רעד אויפן phone, ווען זע איך דיך שוין? ווען זע איך? זען איז expression פון I wanna see you. אדער ווען מען זאגט זיך bye, להתראות, hasta la vista, אויף ווידערזען. די expression פון bye, די לעצטע איז, איך וויל דיך זען נאכאמאל. זעלבע זאך פארקערט, ווען איינער קען נישט דערליידן די צווייטן, איך וויל דיך נישט זען פאר מיינע אויגן. יא, I don't wanna see you. באווייז דיך נישט דיין פנים פאר מיר. Rage, וואס איז געשען? I hate you, I don't wanna see you. דער אייבערשטער זאגט, איך וויל דיך זען, and I want you לראות ולהראות. דריי מאל א יאר, שלש פעמים, יראה כל זכורך, יעדן זכר. און די משנה זאגט דארטן, הכל חייבים בראיה, חוץ מכוער שוטה וקטן תרומתה, חוץ, א גאנצע list פון חוץ. וואס איז געשען דא? זאגט ער, ווייל דאס איז א expression פון love וואס דו מוזט פארשטיין, און אז דו פארשטייסט עס נישט, ביסטו א קטן וואס קען נישט ארויפגיין, ביסטו א lady וואס מוז יעצט קאכן און באקן, דו האסט קיין כח יעצט, איך בין געקומען, ביסט פטור מן הראיה, דארפסט נישט. הכל חייבים בראיה, יעדער איינער איז חייב צו צו connect ן מיט די love, אבער די אז ארויפצוגיין יעצט צו דיר, ביסטו okay, דארפסט נישט ארויפגיין. אבער ואף על פי שחייב בראיה, פטור מן הראיה חייב בשמחה. ס'איז א קרבן שמחה. שמחה איז שלמים, basically straight up steak. מ'גייט ארויף, די אימורים און די פעטנס לייגט מען אויפן מזבח, but די surprise steak וואס דו האסט געמאכט ערב שבת, דאס, שו, פארן עולם, יעדער איינער מחויב. קרבן שמחה, אה. מורא'דיג! די שלמים פון די זאכן איז beautiful, יעדער איינער זאל נעמען. נאר ס'דא א הלכה ווען מ'מאכט די קרבנות, נאך נאכן וסמוך, מ'דארף סומך זיין אויף די אויף די בהמה. נאר בית שמאי האלט אז דו מוזט זיך סומך זיין right פאר, ניין דו קענסט זיך סומך זיין און שפעטער מאכן די די קרבן, ס'איז נישט connected. בית הלל זאגט ניין ס'מוז זיין איינער אויפן צווייטן. איי, סומך זיין מיינט צו איך גיי touch ן די בהמה וואס איז א שבות. פראבלעם, זאגט ער, אין בית המקדש איז נישט קיין שבות, נישט קיין שום אישו קיין שבות, אין בית המקדש האט מען געטון אסאך זאכן וואס מ'טאר נישט טון אינדרויסן, און מ'מעג עס טון, שבות דרבנן איז נישט חי איז נישט שייך אין בית המקדש. so דאס קומט די מחלוקת פון בית שמאי בית און בית הלל. בית שמאי אמרו, בית שמאי זאגט מביאין שלמים, מ'קען ברענגען בית המקדש צו זיין יום טוב די קרבנות שלמים, ואין סומכין עליהם, מ'טאר נישט ארויפלייגן די הענט אויף זיי, ווייל ס'איז דא א שבות און ער האט געהאלטן אז שבות אין בית המקדש איז אויך די פראבלעם, אבל לא עולות. אבער מען טאר נישט ברענגען יום טוב די קרבנות עולות, און פארוואס? ער האט געזאגט ס'איז דא נאך א זאך, ס'איז דא א זאך וואס הייסט תשלומים שבעה, אז דו קענסט קענסט נישט ברענגען היינט, ברענג עס מארגן. so שבת ברענגט מען נישט, קענסט נישט סומך זיין יעצט, so ווארט ביז נאך יום טוב, ביז נאך די שבת און דעמאלטס וועסטו עס ברענגען. מסכת מסכת חגיגה ברענגט ער ארום א גאנצע זאך וועגן דעם. okay. און ס'שטייט ולא ולא יראו פני ריקם, ס'מוז זיין שלש פעמים בשנה יראו כל זכורך, ממילא איז מוז עס ס'מוז געשען איינע פון די זיבן טעג. okay, בית הלל אומרים, מביאין, קענסט ברענגען שלמים ועולות וסומכין אליין, קענסט זיך סומך זיין אויף דעם, איי שבות, איין שבות בית המקדש, okay, משנה ה'. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט לא יחם אדם חמה, א מענטש זאל נישט אנווארעמען ווארעם וואסער לרגליו, ער וויל וואשן זיינע פיס, אין יענע צייטן איז נישט געווען אזעלכע sealed שיך ווי היינט, אז מ'איז געווארן שמוציג מ'איז ארויפגעגאנגען, ווילסט דיך אפוואשן דיין פיס, קענסטו אנווארעמען הייס וואסער זיך צו וואשן אזוי בית שמאי, אלא זאל נישט וואשן, אלא אם כן ראויין לשתיה, אויב ס'איז ראוי לשתיה קענסט מאכן א coffee פון דעם, קענסטו נוצן די איבריגע וואסער און זיך צו וואשן, בית הלל מתירין קענסט לכתחילה, ס'איז א חלק פון די שמחת יום טוב, וואש דיך געהעריג די הענט און די פיס. און איז נאך א זאך זאגט בית הלל, עושה אדם מדורה, קענסט מאכן א bonfire, קענסט מאכן א פלאם פייער, און מתחמם כנגדו, און קענסט זיך ווארעמען פון דעם אין יום טוב. משנה ו', שלושה דברים ר' גמליאל מחמיר, ס'דא דריי זאכן וואס ר' גמליאל איז מחמיר, און אז ס'דא צוויי ר' גמליאל'ס, ס'איז וויכטיג צו וויסן. ס'דא ר' גמליאל pre בית המקדש, עס טייטש during בית המקדש, ס'דא ר' גמליאל post בית המקדש, ביידע זענען אייניקלעך איינער פון צווייטן, איינער הייסט נאכן זיידן, זענען אייניקלעך פון בית הלל. ס'איז אינטערעסאנט צו וויסן דאס, ווייל דא גייט ער האלטן כדברי בית שמאי, ער האלט נישט ווי די זיידע. אבער די זיידעס ווי בית שמאי, וואס זענען די דריי זאכן זיי מחמיר? אין טומנין את החמין מיום טוב לשבת, עס קומט א א מאכט א פיינעם טשולנט ער וויל עס אנווארעמען פאר שבת, ער וויל לייגן פאר שבת, טאר עס נישט טון. ואין זוקפין את המנורה ביום טוב, ס'איז געווען אזעלכע לייכטער וואס מ'האט געדארפט צוזאמשטעלן, צוזאם צוזאמשטעלן, ס'איז א שאלה פון בונה פון אלע זאכן, האט ער געהאלטן ער גייט חומרא אז מ'טאר עס נישט טון. זאגט מען אין יום טוב טאר מען נישט צוזאמשטעלן די מנורה, ווייל עס הייסט בנין, און בית הלל געהאלטן עס איז איין בנין בכלים, ואין אופין, און מען טאר נישט באקן פיתין גריצין, אלא רקיקין, גרויסע דיקע ברויטן, נאר דינע crackers מעג מען, אנדערע פשטן האלטן אז עס מיינט צו זאגן אסאך, אויף א גרויסע wholesale פארנעם און אויף א שורה פארנעם. אמר רבי גמליאל האט רבי געזאגט מימי של בית אבא, פון די טעג פון זיידן רבי שמעון גמליאל, לא היו אופין פיתין גריצין האט מען קיינמאל נישט געבאקן אין יום טוב דינע דיקע ברויטן, אלא רקיקין נאר crackers ווי די בית שמאי, אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, מה נעשה לבית אביך, וואס זאל מען טון צו דיין טאטנ'ס הויז, וויאזוי קען מען זיך אויסלערנען פון דיין טאטנ'ס הויז, שהיו מחמירין על עצמן, האט זיך אליינס מחמיר געווען, און מקילין לכל ישראל, אבער פאר גאנץ כלל ישראל האט ער מתיר געווען און מיקל געווען, להיות אופין פיתין גריצין, מען קען באקן דיקע ברויטן, וחורי, חורי זענען געווען א special ברויט וואס מען געבאקט אויף קוילן, די אראבישע חברה האבן עס געהאט, עד היום קענסטו עס נאך זען ווען דו גייסט אין די Arab countries, זיי האבן אזא קוילן, אין די קוילן געבן זיי א ווארף אריין דעם טייג, ס'בלאזט זיך אויף און אזוי, און ס'ווערט אזוי, נאכדעם דארפסטו אפהאקן די די קוילן, און יא, קענסט דעם דעם הארי! okay, פיין, משנה ז', אף הוא אמר שלושה דברים, זיי האבן גלייך געזאגט נאך דריי זאכן, להקל, מיקל צו זיין וואס? מכבדין בין המיטות, אמאליגע צייטן האט מען געגעסן, איז געווען אזעלכע בעטן און געגרייט, און מען האט זיך אזוי אראפגעזעצט און געהאקט שטיקער בעטן, ארום די בעטן איז געווען אפאר spaces דארט, און מען האט געזאגט מען מעג אויפקערן נאכדעם, כ'האב נישט מורא פון קיין בערגלעך אויסגראדן, unless מ'מאכט די גאנצע dining room אלעס ארום און ארום, דעמאלטס האב איך מורא פון בערגלעך, אבער די בין המיטות האט נישט קיין שום פראבלעם, און מניחין את המוגמר ביום טוב, ס'איז געווען נאכן עסן האט מען ארויף געלייגט אויף די נארגילה אזא spices, אזוי ס'האט אויך די אראבישע לענדער וואס נאך אלץ דאס זיי לייגן ארויף אזא עוד אדער אזעלכע זאכן זיי לייגן ארויף, די רויעך גייט ארום, אה ס'ברענגט אריין אזא ס'איז אזא dessert appetite, okay. און מניחין את המוגמר ביום טוב, וואס מאכן יום טוב די קוילן זאלן ברענען אזוי שיין פיין beautiful. ועושין גדי מקולס, מען מעג מאכן, מען פלעגט נעמען א ציגעלע, מיט דעם צאם, נישט, ס'איז געווען רעדט נאכן חורבן בית המקדש, האט מען נישט געטארט עכט מאכן מקריב זיין קיין קדשים בחוץ, האט מען געמאכט א זכר למקדש, האט מען גענומען אזא ציגעלע, וויאזוי? מען האט אים אנגעשטאפט, מען האט אים ארומגע, מען האט אים ארויפגעגאסן, מען האט אים, בקיצור מען האט געמאכט אזא זכר למקדש, האט מען געמאכט אזא ציגעלע, אבער די אנדערע חכמים האבן גע'אסר'ט, מ'האט געזאגט אז א פראבלעם איז, ווייל מען וועט אויסקוקן אזוי ווי ס'איז א קדשים, און אפילו היינטיגע צייטן, אפילו די chicken וואס איז נישט קיין בהמה, ווען ס'איז געבראטן עסט מען נישט, מ'לייגט עס נאר ארויף אויפן קערה, נאר זכר, אבער מ'עסט עס נישט ווייל עס איז גדר בגדר, אז ס'זאל נישט אויסקוקן ווי מ'עסט קדשים מחוץ, okay. משנה ח'. שלושה דברים רבי אלעזר בן עזריה מתיר, ס'איז געווען דריי זאכן רבי אלעזר בן עזריה האט מתיר געווען אדער אויסגעקוקט ווי ער איז מתיר, וחכמים אוסרין און חכמים האבן עס גע'אסר'ט. וועלכע זאך? די ערשטע זאך איז געווען פרתו, זיין פרה, און די גמרא גייט שוין מסביר זיין ס'איז נישט געווען זיין פרה, נאר ער האט געהאט מורא'דיג אסאך פארמעגנס, און ער האט געהאט, so מ'האט געוואוסט דאס אה, דאס איז רבי אלעזר'ס, דאס איז רבי אלעזר'ס, ס'איז זיין, ס'איז זיין קאמפאני. פרתו יצאה ברצועה שבין קרניה, זיי זענען ארויסגעגאנגען מיט אזא אזא, צווישן אירע הערנער איז געווען אזא לעדערנע jewelry אזוי ווי פאר דעם, וואס מ'טאר נישט ארויסגיין ווייל ס'שטייט למען ינוח שורך וחמורך, שטייט זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד, אתה ובנך ובתך עבדך ובהמתך, און במילא דער פרה איז דאך זיין בהמה, וואלט אויך דארט נישט ארויסגיין מיט דער צירונג, אבער ער איז יא, ער האט נישט מוחה געווען, וויבאלד ער האט נישט מוחה געווען האט עס שוין געהייסן כאילו ס'איז זיינס, כאילו ס'איז ארויסגעגאנגען, okay. און מקרדין את הבהמה ביום טוב. מען מעג קראצן, מען גענומען פלעגט מען אייזענע קעמלעך, די זאך שארפע ציינער, האט מען אראפגעקראצט, אפגע clean ט די בהמה, ער האלטן אז מען מעג עס טון. אבער סוכן איז א פלפלן, און מען מעג אויך grind ן די peppers. ס'איז געווען אזעלכע hard pepper kernels, מ'האט עס אריינגעלייגט, מ'האט עס גע grind ט, ס'זאל זיין, ס'זאל זיין ground pepper, האט מען געמעגט, און ווייל געהאלטן אין יום טוב מעג מען עס טון, פארוואס? ווייל ס'איז פריש. די בעסטע זאך איז פרישע פעפער, ס'איז נישט די אלטע פון צייט, ס'ליגט שוין אין די shelf פאר א לאנגע צייט, ס'האט שוין נישט די זעלבע זאך. ברכיים שלהם אין די אין די אין די מילכל. רבי יהודה אומר, פארקערט, אין מקרעין את הבהמה ביום טוב, מ'טאר נישט קראצן מיט א שויס חבורה וואס קען מאכן א א בובו, א וואונד. אבל מקרצפין, מען מעג קעמען מיט א האלצערנע קעמל אבער דאס גייט נישט אריין מיט א שארפע אזוי ווייט. וחכמים אומרים אין מקרעין, מ'טאר נישט קראצן, ולא מקרצ אף לא מקרצפין, און מ'טאר אויך נישט קעמען מיט א האלצערנע קעמל אויך נישט. משנה ט', הירכיים של פלפלין, איז א מילכל פון פעפער, טמאה, איז טמא אויב ס'רירט אן א א למשל א שרץ יא, משום שלושה כלים, ס'דא דריי reasons דא, ס'דא א ס'איז צוזאמגעשטעלט פון דריי זאכן, ס'דא א א כלי קיבול ווי די פעפער גייט אריין, משום כלי מתכות ווייל ס'איז א מעטעלנע כלי, משום כלי כברה ווייל ס'איז א א זופ א זופ כלי. משנה י', עגלה של קטן א carriage א וועגעלע פון א קינד מיט טמא מדרס, ס'דא א זאך וואס הייסט טומאת מדרס, א זב וואס איז אויף דעם, ס'איז טמא זעצט זיך אויף דעם, אדער ליינט זיך אן, ווערט די זאך טמא אז ס'הייסט טמא מדרס. זאגט ער א וואגן פון א קינד איז טמא מדרס, וניטלת משבת מען מעג דאס נעמען אין שבת, ואינה נגררת, זי ווערט נישט געשלעפט אלא על גבי כלים נאר אויף קליידער, ס'זאל נישט אריין מאכן קיין קריצן, רבי יהודה אומר כל הכלים אינן נגררין, any כלים טאר מען נישט שלעפן אזוי, חוץ מן העגלה א וועגעלע מעג מען יא, מפני שכובשת ווייל ס'דרוקט אראפ די ערד, די ערד האב איך שוין אמאל געזאגט אויכעט אז מ'טרעט אויף א ערד יא, וואס הייסט א וועג? א דרך יא? א דרך איז ווייל ס'איז דורך און מ'טרעט ארויף דערויף, ס'צוקוועטשט, ער דרוקט ארויף, דורך, ער דרוקט ארויף, מאכט עס א דרך. אדער אין אידיש, ער וואגט, ער וועגט ארויף, ער walk ט ארויף א וועג, מאכט עס א וועג. אדער אין ענגליש, א weight, ער weigh ט ארויף, weigh. ס'איז אלעס ווערט ווען טרעט ארויף. okay. יעצט גיימיר לערנען גמרא, מסכת ביצה דף ט"ו עמוד ב'. לא יבשל. דא האט מען גערעדט אויב ס'פאלט אויס אין ערב שבת, זאל מען נישט קאכן פון יום טוב אויף שבת. מנא הני מילי, אמר שמואל דאמר קרא ווייל ס'דא א פסוק, זכור את יום השבת לקדשו, זאגט ער זכרהו מאחר שבא להשכיחו, אז מען זאל געדענקען דעם טאג, געדענקען דעם שבת, פון פון אנדערע זאכן וואס קען מאכן אז מען זאל פארגעסן פון דעם ווייל מען זיין busy מיט יום טוב, און מען האט פארגעסן וועגן שבת, מילא זאל מען טון א זאך וואס מען זאל געדענקען. מאי טעמא, אמר רבא כדי שיברא מנה יפה לשבת ומנה יפה ליום טוב. מען זאל האבן א גוטע portion סיי פאר שבת און סיי פאר יום טוב, נישט זיין נישט האבן leftovers. רב אשי אמר כדי שיאמרו אין אופין מיום טוב לשבת, אז מען זאל נישט זאגן, מען זאל זאגן, מען קען נישט קאכן פון יום טוב לשבת, קל וחומר מיום טוב לחול. ניינצן האבן געלערנט עושה תבשיל מערב יום טוב וסומך עליו לשבת, מען קען מאכן א תבשיל ערב יום טוב און עס סומך זיין לשבת, בשלמא לרב אשי דאמר כדי שיאמרו אין אופין מיום טוב לשבת, היינו דמערב יום טוב אין, אבער ביום טוב לא, אלא לרבא מאי ערב ערב יום טוב אפילו ביום טוב נמי, אין הכי נמי אלא גזירה שמא יפשע, כאמור ער האט פושע זיין ער האט קאכן ער דארף קאכן אין יום טוב, מ'האט מסכים געווען מ'זאל מאכן ערב תבשילין אז מ'זאל מאכן ערב יום טוב שוין קאכן דאס. ותנא מייסר לימא הכי, ס'שטייט אין פסוק את אשר תאפי אפי ואת אשר תבשלי בשלי, מכאן אמר רבי אלעזר אין אופין אלא על האפוי, מ'טאר נישט באקן אין ערב שבת נאר אויב עס איז שוין וואס מ'האט שוין געבאקן פון דאנערשטאג, ואין מבשלין מ'טאר נישט קאכן אלא על המבושל נאר וואס מ'האט שוין געבאקן, מכאן סמכו חכמים אז לעירובי תבשילין איז נישט סתם א שיינע טריק, נאר ס'איז מן התורה, מ'האט געטראפן מן התורה אז אשר תאפי אפי, אז תבשלי בשלי האט מען זיך סומך געווען אויף דעם. אמר רב אבא אמר רב, עירובי תבשילין צריך כזית און דארף זיין א כזית, אין גענוג א כזית, בין לאחד בין למאה, אפילו מ'מאכט עס פאר private תבשילין קענסט מאכן פאר 100 מענטשן, איז גענוג די איינציגע די כזית. אמר רב הונא אמר רב, עירובי תבשילין צריכין דעת, מען דארף האבן, מען דארף האבן אז ס'זאל זיין אין כוונה, און מען זאל אינזין האבן אז דאס איז עירובי תבשילין, און מען האט אינזין, מען דארף האבן וועם, מען דארף וויסן וועם מען האט אינזין. די פשיטא, דעת מניחא בעינן, די עירוב דארף האבן דעת פון א מענטש, וואס מאכט די עירוב, וואס פשט איז? זאגט ער, די question איז דעת מי שהניחא לו בעינן, ער דארף אויך האבן די דעת פאר וועם ער האט עס געמאכט, או לא בעינן, דאס איז די question, צו איך דארף טראכטן, אה, איך מאך עס לדעת פאר אים, לדעת דעם, איך דארף אינזין האבן, תא שמע, איך דארף דערציילן א מעשה, דאבוה דשמואל מערב אקילא נהרדעא, די טאטע פון שמואל האט געמאכט א עירוב תבשילין פאר די גאנצע שטאט נהרדעא, רבי אמי ברבי אסי מערב אקילא טבריה, האסטו די תירוץ, געמאכט די גאנצע טבריה. זאגט די גמרא, מכריז רבי יעקב בר אידי, רבי יעקב בר אידי האט announced אזוי, מי שלא הניח עירוב תבשילין, יבא ויסמוך על שלי. don't worry, איך האב געמאכט, עס קען זיך סומך זיין אויף מיינס. ועד כמה, וויפיל מענטשן, ביז וויפיל מענטשן, קען מען דאס אינזין האבן פאר די גאנצע וועלט? אמר רבי נחומי בר זכריה משמיה דרבה, עד תחום שבת, ביז תחום שבת איז expiration. געזען. פארציילט די גמרא, ההוא סמיא, דאס איז נישט טביה, דאס איז סמיא, דהוה מסדר מתניתא קמיה דרב שמואל, ער פלעגט מסדר זיין די ברייתות פאר פאר שמואל, happens to be געווען א בלינדער, איז געווען אזוי אזוי ער האט אלעס געדענקט אזוי גוט, אז ער איז געווען דער וואס האט מסדר געווען, אה, דאס איז טויג נישט, א בלינדער וואס ווייסט קלאר וויאזוי אלע, can you imagine די level וואס ער איז געווען. חזי' האט מר שמואל געזען די הוה עצוב איז טרויעריג איין יום טוב, אמר ליה האט ער געזאגט אמאי עצובה וואס איז אזוי טרויעריג? אמר ליה דלא אותיבי עירוב תבשילין, oops כ'האב פארגעסן צו מאכן עירוב תבשילין. אמר ליה don't worry סמוך אדידי פארלאז דיך אויף מיינס. שנה לח די נעקסטע יאר חזי' האט ער ווידער הוה עצוב איז טרויעריג אמר ליה אמאי עצובה וואס איז אזוי טרויעריג? אמר ליה אוי דלא אותיבי עירוב תבשילין, אמר ליה פושע את, יעצט ביסטו שוין א פושע, האסט געוואוסט אז דו אז ניין ניין, לכולי עלמא שרי פאר יעדן איינעם איז מותר, לדידך אסור פאר דיך איז אסור. אלע שטעלן זיך אויף דעם, הכרבי, אז טאמער דארפסטו נישט קיין דעת, און האסט אויף יעדן איינעם, וואס עפעס פאר אים וואס האט געוואלט punish ן יעצט דא? און מ'קען ארום רעדן וועגן דעם. okay, זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, זוהר הקדוש לערנען מיר יעצט פון פרשת ויקרא, און ס'גייט אריינגיין דא אין א subject אז יעדער איינער ווייסט אין א physical level, אונז דארפן פארשטיין אז יעדע זאך פון די אלע הויכע זאכן, אונז קען מען נישט עכט פארשטיין די אלע הויכע זאכן, but פארשטיין מיר די נידריגע זאכן פון אונז. אין א family, ווען טאטי און מאמי זענען אין א גוטע פלאץ, ווען זיי זענען צוזאמען אין א oneness, דעמאלטס קענסטו פרעגן טאטי מאמי אלעס. מען וויל גיין דאס, ברענג מיך דאס, געב מיך דאס. ס'איז א גוטע, איז אין א גוטע mood, יעדער איינער איז אין א גוטע פלאץ, קען עס גיין. ס'דא א זאך וואס הייסט אבא און איבא, אמא. ס'דא איין באשעפער אויף די וועלט. אבער ווען זיי זענען צוזאמען די צוויי מדריגות פון אבא און אמא, ווען דאס ביידע צוזאמען, דעמאלטס איז דא א יחוד. און ס'איז דא א יחוד, ס'איז דא צוויי expressions פון יחוד, ס'איז דא אבא און אמא, דאס איז חכמה און בינה, וואס מיינט זאגן אז ס'איז אין unison. ווען די אבא און אמא זענען connected, וויאזוי געשען דאס? ווען די קינדער טוען די רצון פון די טאטע מאמע, דעמאלטס יעדער איינער איז happy. ווען די קינדער פאלגן שוין נישט מאמי, מען פאלגט נישט טאטי, קומט מאמי און ער watch ט נאך. ווען מען פאלגט נישט מאמי, דעמאלטס איז שוין צרה, טאטי קען זיך שוין נישט, טאטי מוז שוין שטיין אין די זייט, מאמי האט געזאגט. דאס איז שוין א אנדערע, דאס איז שוין בינה, טשעפעס מיט בינה, דאס איז שוין א אנדערע זאך. ווען אלעס איז, ווען אלעס איז מסודר, איז דא די זאך וואס הייסט די זעיר אנפין, וואס דאס איז פון חסד ביז יסוד, און דאס איז איין זאך, און נאכדעם מלכות. און ווען אלעס איז א מלכות איז כנסת ישראל. ווען אונז, ווען אונז אלע נשמה'לעך ארום און ארום טוען די רצון השם, און וואס טייטש אזוי? און אויבן אין הימל איז אלעס אונז גלה אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ס'איז נישט קיין question אפילו דארטן. אויף די וועלט איז אלעס באהאלטן כאילו, קענסט עס question ען, קענסט זאגן ניין, קענסט זאגן דאס איז יא, ריי, נישט ריי. מ'געט דיך די רשות דאס צו באהאלטן. ווער איז עס מגלה? כנסת ישראל. ווען אונז connect מען צו טון מצוות, יעדער איינער וואס טוט א מצוה, איז מען מגלה, ס'איז דא א באשעפער והראיה, קוק אן, איך connect צו דעם. ממילא כנסת ישראל וואס ווערט אנגערופן שכינה, און נאכדעם איז דא קודשא בריך הוא וואס דארט איז אייביג הייליג, און ווען אונז מאכט מיר אז אונז טוהן מיר די רצון השם, דעמאלטס מאכט מען די יחוד אז דאס איז עכט, און דאס איז איינס, און דאס איז real, און עס איז השם אחד, און דאס שטייט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, דעמאלטס גייט שוין זיין אלעס קלאר אפילו אויף די וועלט, עס זאל זיין אזא clarity, אז עס וועט נישט זיין מער די קיין שום הסתרות, נישט קיין שום זאכן, עס וועט נישט זיין קיין פירוד. ווען אונז מאכן מיר דווקא, אונז טוהן מיר עפעס wrong קעגן די רצון השם, מאכן מיר עס כביכול כאילו א פירוד, און זאגט מיר, אה, עס איז נישט, עס איז נישט איינס, אפגעטיילט. וואס געשענט איז, חרון אף, בום, השפעות, האבן א פראבלעם אראפצוקומען יעצט דא, ווייל שפע קומט אראפ ווען עס איז דא א יחוד, ווען עס איז נישט דא קיין יחוד, corrupt מען דעם שפע, און שפע קומט נישט אראפ געהעריג פאר די אידן, און אידן זענען צרות, וואס גייט פאר, אה, דארף מען, וואס דארף מען טון? מען טוט תשובה, און מען איז מתקן די תשובה. און עס איז דא צוויי מיני מענטשן, עס איז דא א צדיק, צדיק יסוד עולם, ער איז, he never colored out of the line, ער איז א צדיק, און ער האט געלאזט די שפע זאל אראפקומען beautiful. ווען ער איז גוט איז ער גוט צדיק יסוד עולם, ער לאזט יסוד און מלכות איז connected אייביג, ס'איז beautiful. יסוד איז די זעקסטע level פון פון כתר, פון חסד, וואס איז דא אונטן, מלכות איז right אונטן, יסוד איז איינס העכער דעם. בינה איז all the way אויבן, יא, כתר, חכמה, כתר, חכמה, בינה. ווען א מענטש וואס איז זינדיגט און ער ער פאלט דורך און ער גייט אויף די wrongest places, און נאכדעם גייט ער און טוט תשובה, איז פארוואס ווייל ער האט זיך והבן ושב ער האט דורך ער האט עס מבין געווען דבר מתוך דבר, ער גייט אריין אין בינה און דארטן גייט ער און טוט תשובה, קומט אויס במקום שבעל תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, איז אויף א העכערע מדריגה, ער איז אויבן ביי בינה, ער איז בכלל נישט ביי יסוד, ער גייט ער גייט צו די source און ער גייט ארויף אויבן ביי בינה, און דארטן ביי בינה שטייט רחובות הנהר נחלי אמונה, דארטן קומען ארויף אלע נחלים, מים עמוקים, דארטן איז טיפערע וואסערן, ידליים איש תבונה, תוצאותיה חמישים שערי בינה, דאס אלעס גייט ארויס פון די שערי בינה, און פון דארט מאכט ער די תיקון, איז אין א certain way, די בעל תשובה גייט און ער מאכט נאך א, ער גייט אויף א העכערע פלאץ, און ער fix ט דארטן אין די source, ער גייט אריין צו די צו די boiler room און ער fix ט די source דארט, נישט דא ביי די local pipe האט ער קיינמאל נישט corrupted, די צדיק האט קיינמאל נישט וויי געטון, אזוי ווי כ'האב שוין אמאל מסביר געווען, אזוי ווי איינער וואס ס'איז א עקסטערע מערכה, לאמיר אריינגיין קודם די זוהר און צום זען דעס. so גייט ער זאגן אזוי, פתח ואמר, רבי שמעון האט אנגעהויבן אזוי, שטייט אין משלי איש תהפוכות ישלח מדם ונרגן מפריד אלף. איש תהפוכות איינער וואס ער דרייט איבער יוצרות דא, ישלח מדון שיקט ארויס א רייץ א קריגעריי, אז ער דרייט און ער זאגט נישט די אמת, ער fake ט און ער דאס, קומט אויס צום סוף מאכט ער אז מענטשן אז ס'טוט זיך א קריג, ער מאכט אן א קריג, דאס איז פשוט פשט, ווייל ער האט געטון, ווייל ער האט איבערגעדרייט די יוצרות, ער האט נישט געזאגט די אמת, he wasn't straight. ונרגן מפריד אלוף. און דער דער ער ער complainer האלט איין complain ען און די גאנצע זייט זאגט ער ער רעדט זיך אפ אויף דעם, דעמאלטס איז מפריד אלף, ער נעמט אוועק דעם אלוף, ער נעמט ער אוועק פון דעם עס טיילט עס אפ, דאס איז די פשוט פשט. יעצט גיימיר אריינגיין אביסל אין די אין די deeper level וואס ער גייט זאגן. איש תהפוכות ישלח מדון. איינער וואס איז א איש תהפוכות מיינט צו זאגן ער דרייט איבער, ער טוט נישט אזוי ווי די דברי חזל, ער טוט נישט אזוי ווי די תורה זאגט, ישלח שיקט ער מדון א קריגעריי, כמו דאמרן, חיוביא, די עוברי עבירות, די וואס די זינדיגערס, די רשעים, עובדי פגימה לעילא, זיי מאכן א פגם אויבן, און זיי מעורר דורך דעם אז ס'זאל קומען דינים, און ס'האקט זיך איבער די שפע, דורך דעם וואס זיי האבן corrupted זייער די connection, ונרגן מפריד א', וואס מיינט צו זאגן ער האט אפגעטיילט דעם א', מפריד אלופו של עולם, די קודשא בריך הוא שכינתיה האט ער אפגעהאקט, ודא קודשא בריך הוא. ער האט אראפגעקריכט, א' קען אויך טייטשן אלוף חכמה אלף בינה, די אייבערשטער וואס לערנט אויס פאר די וועלט א', יא, און דורך דעם וואס ער corrupted, האט ער corrupted די יחוד פון קודשא בריך הוא שכינתיה. דבר אחר, איש תהפוכות ישלח מדון, מה היא ישלח, וואס וואס שטייט ישלח, וואס שטייט נישט נתן, וואס הייסט ישלח? ישלח לענין נטיען מדון, די יונקא מסתרא דדינא, ער גייט ארויף דארטן וואס איז יונק מסתרא דדינא, ונרגא מפריד א' כמדאמרן, חיובא עבדין פגימה לעילא, די בעלי עבודה, די אלע בעלי עבירות, זיי מאכן דורך דעם א פגם אויבן, און מפריד אז ער טיילט איבער די וואס מ'האט פריער גערעדט, די יחידה לא ישתכח, אז דער יחוד וואס איז naturally דא אייביג, דער קודשא בריך הוא שכינתיה, געפינט זיך נישט יעצט דא. מפריד למטרוניתא ממלכא, ער נעמט די queen כאילו און ער טיילט איר אפ מיט דעם מיטן מלך. ולמלכא ממטרוניתא, ער נעמט דעם קעניג אראפ פון די מטרוניתא. ובגין כך לא איקרי אחד, קען עס נישט ווערן אנגערופן אחד, ווייל ס'איז נישט דא די union. די אחד לא איקרי, ווען ווערט עס אנגערופן אחד? אלא כד אינון בזיווגא חדא. ווען אלעס ווערט געטון און אונז מאכן מיר דאס אז די זיווג זאל זיין איינס. אוי, ווער ס'מאכט די corruption, ווייל אינון חיובא דעבדין פרידא לעילא. זיי מאכן די פירוד אויבן, און ממילא נישט דא דער שפע וואס קומט אראפ, וואס איז א גרויסע פראבלעם דא. זכאין אינון צדיקיא, וואויל איז פאר די צדיקים דאינון מקיימי קיומא דלעילא. די צדיקים וואס זיי מאכן אז די קיום זאל אייביג זיין אויבן, איז beautiful, אבער וזכאין אינון מרעיין דתשובה, די וואס מאכן עס זאל זיין תשובה, דתיבין כלא לאתריה, זיי ברענגן אלעס צוריק צום פלאץ. זיי גייען און זיי מאכן תשוב היי, זיי ברענגען צוריק דעם היי וואס איז בינה, דאס הייסט די י' ק' ו' ק' איז אויך צוטיילט כאילו אין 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 וואס עס represent, די י' איז די חסד די חכמה, די ה' איז בינה, נאכדעם די ו' איז די זעיר אנפין און די נעקסטע ה' איז מלכות, און ווען ער תשוב היי, ער ברענגט צוריק די היי, ווען תשובה ער מאכט תשובה, reconnect די אחד, ס'זאל זיין אחד, ווייל דא תנין האבן מיר געלערנט אתר דבעלי תשובה יתבי, די מקום ווי בעל תשובה שטייען, זיצן, צדיקים גמורים לא יתבי, קען א צדיקים גמורים נישט זיין דארטן. און פריער האט ער געזאגט דא basically אז ווען א מענטש טוט די אלע גוטע זאכן, וויל די אייבערשטער טון נאך גוטע זאכן, אזוי ווי די famous ווארט ואתה אמרת היטב איטיב עמך, אתה אמרת היטב, דו זאגסט גוט, דו מיינסט דאס איז גוט, איך וויל לאמיר דיך, דאס establish גוט, לאמיר דיך establish ן וואס מיינט צו זאגן עכט גוט. איך האב הנאה פון דיך אז דו זאגסט איך בין גוט, but אז דו זאגסט שוין אז איך בין גוט, לאמיר דיך ווייזן וואס גוט איז. און זעלבע זאך פארקערט חס ושלום, אויב איינער זאגט ניין ניין אלעס איז wrong, אלעס איז wrong? Seriously? ווייסט אלעס איז wrong מיינט? לאמיר דיך עס ווייזן. So דער אייבערשטער האט א מער connection פון וויאזוי וויאזוי initiate סטו פון דיין פון below ארויף אויבן. So אויב דו initiate סט אויבן אז אלעס איז גוט און איך וויל דיר דערוצן אלעס, ווען מען שיקט אראפ שפע פון אויבן אז איך וועל דיר ווייזן שפע. און חלילה וחס אויב זאגט מען אה complaint איז א נרגן נרגן מפריד א', connect, disconnect, מאי טעמא? אלא אינון אתתקנו באתר עילאה, די בעלי בתשובה, זיי זענען מתקן אין א העכערע פלאץ, וואס האבן פריער געזאגט בינה, וואס דארט איז, ס'הייסט הנהר יוצא מעדן להשקות את הגן, דאס איז דער נהר, רחובות הנהר, נחלי אמונה, יא, דאס איז דער נהר, פון דארטן קומט ארויס, עס קומט ארויס פון עדן צו משקה זיין די גן. און דארט איז כדי צו מבין זיין און אויספארשן און צו מתקן זיין, דאס הייסט תשובה וואס גייט ביז אימא עילאה, בינה הייסט אימא עילאה. באתר דשקי דגנתא, דארט אונז טרינקט אן די גן, משתכח מטעמא, דאס קומט זיך פונט זיך פון דארט, דאס איז די source, די שורש איז אויך די ווארט source, יא. ודא היא תשובה, און דאס ווערט אנגערופן תשובה, ווייל דא איקרים בעלי תשובה, זיי זענען וואס מאכן אז דאס זאל ווערן תשוב היי, זאל זיין תשובה. ואילן אתתקנו באתר אחרא דאיקרי צדיק, די אנדערע צדיקים, זיי מאכן די תיקון ווי? אין יסוד. יסוד איז אסאך מער below, יסוד איז ממש לעבן מלכות, און זיי מאכן דארטן די תיקון, דאס איז beautiful, דאס איז יסוד צדיק, בשיב ונעלם, זיי גייען all the way, זיי גייען, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. ווייל דא אילן יוסף בשר דא, פארוואס הייסן זיי זיי זיצן אויף א העכערע פלאץ, ואילן יוסף בשר זיטער, זיי זענען אויף א נידריגע פלאץ אין יסוד, מאי טעמא? אילן תיבה מיא לאתריה מאתר עילאה דנהר עמיקא, דאס איז וואס מיר האבן געזאגט פריער, דאס הייסט מים עמוקים יד למשתווין, זיי גייען אריין אין די deepest depth פון די נהר, און דארטן מאכן זיי די תיקון, עד און און עד ההיא אתר דאיקרי צדיק, ביז זיי קומען אן צו דעם פלאץ וואס ווערט אנגערופן צדיק, וצדיקים גמורים נגדין לון מההיא אתר דאינהו יתבי, ווי זיי זיצן דארט להאי עלמא, דארטן אין יסוד גייסטו פון אונטן ארויף, והדא אילן עילאין ואילן תתאין, סיי די אויבערשטע די בעלי תשובה וואס זיי מאכן די תיקון אויבן דארטן, און סיי די צדיקים זענען דא אונטן, ס'איז א כח הקיים דמרי תשובה, וואויל איז די חלק פון די בעלי תשובה וואס זיי ברענגען אריין אז די שפע זאל צוריק אראפקומען פון די highest level פון בינה, איז א כח הקיים די צדקאי די בגיניהן עלמא מתקיימא, די גאנצע וועלט שטייט, ווי ס'שטייט יסוד צ ווי ס'שטייט צדיק יסוד עולם, די גאנצע וועלט שטייט וועגן דעם צדיק, ווייל זיי האבן קיינמאל נישט corrupted, מילא allow ען זיי אז אפילו ווען די בעל תשובה האט געמאכט חרבנות, שטייט נאך אלץ די וועלט וועגן דעם צדיק. אבער ווען די בעל תשובה גייט און ער מאכט דעם תיקון פון אויבן, wow, ברענגט ער נאך אסאך א העכערע level אראפ. הדא דכתיב והיה כי יחטא ואשם, מאי כתיב לעילא? וואס שטייט פאר דעם והיה כי תחטא ואשם? פאר דעם שטייט מצא אבידה וכחש בה, ער האט געשוואוירן צו פאלש, ער האט געטראפן אבידה, זאגט ניין, ער האט געשוואוירן פאלש, ובגין דא אסתלק קודשא בריך הוא מכולא, די אייבערשטער כאילו טוט זיך אפ, כביכול קודשא בריך הוא לא אשתכח בקיומיה, דא כנסת ישראל איז פרשה מעשרה, הדא דכתיב, ס'שטייט דארטן, וואס הייסט אבדה האמונה, אין די ירמיה שטייט אבדה האמונה, מאי אמונה, וואס איז אמונה? דא א כנסת ישראל, כמו דאת אמר ס'שטייט ואמונתך בלילות, לילות איז ווערט אנגערופן די שכינה, קודשא בריך הוא איז יום לילה איז שכינה וואס איז באהאלטן, ס'איז אבדה האמונה, כאילו די שכינה ווערט פארלוירן, כמו דאת אמר, אמה הוא אבדה הארץ, ארץ איז מלכות, אדער below, די אונטן, וכל אחד און אלעס איז איינס. וואס טייטש מיינט צו זאגן איז אז וואס הייסט אבדה? והוא קומען אבדה, שטייט אבדה ולא נאבדת עס ווערט פארלוירן לא אבידה, כגוון דא הצדיק אבד. די די connection פון די יסוד מלכות, די connection פון אבא און אמא, פארלירן זיי, די connection פארלירן זיי. אבד או נאבד לא כתיב אלא אבד, הדא כתיב אבדה האמונה בגכך והשיב את הגזילה ואת האבידה. ווען מען טוט תשובה איז די אבידה וואס איז געווען די disconnect ווערט reconnected, והשיב את הגזילה, דו טוסט תשובה און דו ברענגסט צוריק דאס, דעמאלטס די יסוד און מלכות ווערן צוריק connected, און די שפע ווערט צוריק complete. ס'דא א ווארט פון שמשון אסטראפאלער וואס ס'שטייט פאריגע וואך כי יפלא ממך דבר בין דם לדם בין דין לדין, זאגט ער דאס פון אויף דעם פסוק נרגן מפריד א', זאגט איינער וואס איז זינדיגט, ער איז מפריד ער, אזוי ווי מ'האט געזאגט, מ'איז מפריד דעם דעם אלף לאלופו של עולם. א מענטש, אדם, הייסט אדם, איז connected, די בלוט pump ט, אז ווילאנג די בלוט pump ט לעבט ער. די מאמענט ס'איז נישטא קיין בלוט, לעבט ער שוין נישט. אלף, ער איז connected צום אייבערשטן, דעמאלטס איז אדם. ווילאנג ער האט די נשמה, וואס די אייבערשטער ויפתח השם באפיו, דעמאלטס די דם מיט די אלף איז אדם. יא? ווען א מענטש disconnect אלף, he doesn't have life anymore, עס בלייבט עס דם. ס'איז נישט דא דאס. so ס'מוז זיין צוזאמען די אדם דאס איז אדם. די זעלבע זאך איז מיט די שם אדנא, איז אויך א' ד' נ' י'. ווילאנג ס'איז דא די אלופו של עולם, דעמאלטס איז אדנא. די מאמענט דו disconnect סט דעם א', וואס בלייבט? דין. דאס מיינט צו זאגן כי יפלא ממך דבר. יפלא איז אויך די אותיות א', אדער אויך כי יפלא מיינט צו זאגן ער דערווייטערט, ער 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 באזונדערט, יא. דבר, דבר מיינט צו זאגן א ווארט. יא, בין דם לדם, בין דין לדין, basically זאגט ער אז די idea איז צו קענען unite. זאגט דער רמב ם הלכות ברכות פרק ג', אורז, אורז איז רייז, שבישלו וואס מען געקאכט, און עס אזוי געגעסן, או שעשו ממנו פת מען האט געמאכט א rice cake פון דעם, בתחילה מברך עליו בורא מיני מזונות, ולבסוף מאכט מען בורא נפשות. ובלבד שלא יהיה מעורב עם דבר אחר, אלא אורז לבדו. ער זאל עס נישט, עס זאל נישט ווערן אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, אויב יא מאכט מען שוין א שהכל. אבל פת דוחן אויב מען געמאלן אויב פת של שאר מיני קטניות, אנדערע מיני בונדלעך אדער אנדערע זאכן, בתחילה מברך שהכל, ולבסוף בורא נפשות רבות. סעיף ב', כל שמברכין עליו בתחילה המוציא, די כלל איז וואס מען מאכט אויף די המוציא מברכין לאחריו, בסוף מאכט מען ברכת המזון כסדרה, ארבע ברכות. וכל שמברכין עליו בתחילה בורא מיני מזונות, מברכין בסוף לאחריו מאכט מען ברכה אחת, איין ברכה מעין שלש, וואס האט אין דעם אלע דריי ברכות אין קורצן, וואס דאס איז אלע מחי', יעצט ווייסט מען וואס אלע מחי'. חוץ מן האורז, חוץ ווען עס קומט רייז, דעמאלטס מאכט מען א בורא מיני מזונות, און מיט דעם אלעם זאגט מען צום סוף א בורא נפשות. סעיף ג', במה דברים אמורים שאכל בכזית ולמעלה. אויב ער עסט מינימום א כזית אזוי ווי א olive אדער מער, אבל אכל פחות מכזית, אבער איינער עסט ווייניגער ווי א כזית, בין מן הפת, סיי געגעסן ברויט ווייניגער פון אלע פון אויס זית בין משאר אוכלים, והשותה פחות מאביו זאל איינער געטרינקען ווייניגער ווי א פערטל לוג, בין מן היין בין משאר משקים, מברך בתחילה ברכה הראויה לאותו מין, די וועלכע ברכה מען מאכט דארט לכתחילה, ולבסוף אינו מברך כלל, אבער נאך נאכן עסן נאכן טרינקען איז נישט גענוג אז מ'זאל מאכן א נאכברכה, מ'מאכט נישט קיין נאכברכה. זאגט די מוסר ספר חסידים סימן רט"ז, אם ראית רשע עושר שמתחתנים בו גדולים, אז די זעהן א רייכע וואס איז א רשע, און גרויסע צדיקים ערליכע לייטן זענען זיך משדך מיט אים, דע לך זאלסטו וויסן כי העושר לא בא לידו, אז די אייבערשטער האט אים רייך געמאכט נאר וועגן די שידוכים. אלא שידע הקדוש ברוך הוא אם לא יהיה לו עושר לא יתחתן בו, ער וואלט נישט געהאט, ער וואלט נישט געווען קיין עושר וואלטן זיך די תלמידי חכמים נישט געוואלט משדך זיין מיט אים, האט דער אייבערשטער דווקא צוגעזאגט דאס, לכך הקדים ונתן לו עושר, האט אים געגעבן די רייכקייט, לא בעבור זכותו מתחתן בו, אלא עבור זכות אבותיו ואמותיו, זכות פון זיינע עלטערן וואס זענען געווען צדיקים או שהיו מבזין אותו קודם לכן, אדער ווייל די מענטשן האבן אים אמאל פארשעמט און וועגן דעם האט ער זכות באקומען יעצט. מידה במידה לא, א אינטערעסאנטע זאך, ר' נחמן זאגט ערגעץ, אז ווען א עושר, ווען א מענטש האט זייער אסאך געלט, קומען מענטשן זיך מתייעץ זיין מיט אים. כאטשיג זיין forte איז נישט עכט זיין זיין חכמה, מענטשן קומען, מען וויל הערן זיין עצה, מען פאלגט זיינע עצות. אין די מאמענט חס ושלום מען פארלירט זיין געלט, פלוצלינג, איין מינוט, כ'האב געמיינט חכמה האב איך, ווי ווי וואס איז געשען מיט מיין חכמה? פלוצלינג קומסטו זיך שוין נישט מייעץ זיין? זאגט ר' נחמן ס'האט איינס מיטן צווייטן, ווען א מענטש האט שפע פון הימל, באקומט ער שפע אין חכמה אויכעט, ער באקומט עכט, literally, מען קענסט אים נעמען א עצה פון אים און פאלגען עס, ווייל זיין זיין פלאץ קומט פון א הויכע source, און ווען ער פארלירט די געלט מיינט עס ס'האט זיך איבערגעהאקט זיין שפע, און ער האט שוין טאקע נישט קיין חכמה מער יעצט, ס'האט זיך געענדיגט, ס'איז נישט אזוי ווי א cute זאך, אה, נישטא קיין געלט, נישטא, חיים שיש בו, יראת שמים, יראת שמים, חיים שאין בו, אין שמים, ניין ס'איז straight straight up, שיש בו ווען ער האט, האט ער באקומען שפע פון הימל און ער האט א כח צו קענען ברכות געבן, ער האט א כח צו קענען זאגן עצות, ער האט א כח ווייל ער איז connected צו א source. מידה במידה לא בטלה. דאס וואס א מענטש פירט זיך מידה כנגד מידה איז נישט בטל געווארן. ווי שטייט דא? אה. שטייט פאר שרה געלאכט, ותכחש שרה לאמר לא צחקתי כי יראה. זאגט, איך האב נישט איך האב נישט איך האב נישט אפגעשפעט, ווייל זי האט מורא געהאט, לפי שכזבה על ידי יצחק. און ווייל שרה האט געלייקנט ווען מ'האט אנגעזאגט די בשורה פון יצחק וועט געבוירן ווערן לפיכך מתה לה יצחק בעקידתו, איז טאקע נעבעך דורך יצחק איז ער געשטארבן געווארן ביי עקידה. מילא די עושר. איז אויך געשען דורך דורך א אנדערע מידה. אם בא ראובן לידי צער והגידו צער לשמעון. וויאזוי איז זי געהארגעט דורך יצחק ווייל מ'האט געזאגט די בשורה, יא אונז געבט מען די מעשה מ'האט געזאגט די בשורה אז מ'האט גע'שחט'ן יצחק און זי האט געמיינט אז ס'איז שוין געשען וועגן דעם איז זי געשטארבן okay. אם בא ראובן לידי צער והגיד צערו לשמעון. אויב ראובן געהאט צער און האט דערציילט זיין צער צו שמעון, ושמעון נתחנן על ראובן כאילו הצער על עצמו, און שמעון בעט דעם אייבערשטן ער זאל אים העלפן, אזוי ווי די צער וואלט געווען זיין אייגענע, לבסוף כשיבא על שמעון שום צער, ולא יתחנן ראובן על שמעון כמו שמעון על ראובן, הרי כאילו גזלו. אז דו האסט געמאכט אזא relationship וואס איך בעט זיך פאר דיר, אה ראובן, און שמעון, כ'האב דא אלעס דא, ס'זאל נישט זיין קיין שום צער, אבער קוק, הרי כאילו גזלו שנאמר גזירת העני בבתיכם. ואפילו אם נושע שמעון, אפילו שמעון איז שפעטער געהאלפן געווארן אן ראובן'ס תפילה, הייסט זיך אלץ ראובן א גזלן שנאמר ואהבת לרעך כמוך, דארפסט ליב האבן אזוי ווי דיר אליינס. ואם יתחנן על חברו, אף פי שלא הועיל, כאטש אן תפילה האט נישט געהאלפן, כשיבא הוא או זרעו לאותו צער, הקדוש ברוך הוא זוכר, די אייבערשטער געדענקט מה שעשה לחברו, כשנעשה לו זה המאורע, און מושיע און די אייבערשטער העלפן, די אייבערשטער זאל אונז אלע העלפן מיט אלעס וואס אונז דארף מיר, אפילו נאך פארן בעטן זאל שוין די אייבערשטער העלפן, ווייל אונז גלייבן באמונה שלימה אז אפילו אונז זעמיר נאכנישט די ישועה, קען מען זיך שוין יעצט פרייען יגל לבי בישועתך. ברוך השם לעולם, אמן ו אמן. שכוח. אה, דאס איז יא. קוקטס וואס גייט פאר דא. Gorgeous. מעג ווייזן דעם עולם אויך? שכוח, שכוח. שכוח רבי יואל, שכוח.